Ewanî ez bêjim em çên geravî. Spas. Spas doktor. Doktor Asmat. Heval maye tu seyde biruşt binivîsin pirsiyarê bixwe. Pirsiyarê ku bikin axirî hem Bila bikin pirsiyare paşî dumahîkî de mamosta bes. Belê gelek spas. Ew axiftina Seyda Mayê got yani hemî çîrokekê têne vegeran fe'l. Bes aya ev çîroke hatiye nivîsîn? Ev çîroke ew ku derbirêj me dike tu hatiye nivîsîn an ne? Taban Kurd miletekê zarekî ne. Ne ku miletekê nivîskî. Wek ku written tradition em me em ne serbixwe ne. Belku em ser bi hindek netewê dîn in. Neke edebiyata me ya klasîkî edebiyateke ereb û farsî an ereb û îslamî ye. Ew tiştê derbirêj me kirî bala pitir edebiyatê me yê zarekî ye, oral tradition in. Rastiya me ew derbirêj me diket ya dengî de, ne peyva nivîskî de ye. Ev car bêrê, aya ev keltûrê me ta çi rade rêka nivîsînê hatiye nîneratîkirin weko representation. Heta nike weko pêdivî em neşayîne. Çunku em miletekî nivîsî me tişteke nîbûye û heta sala 1950 jî 95 sedê ji Kurdan nexwîndewar bûn. Yani dapîrên me hemî nezanîne bi xwe binivîsin ev weko Joyce Blue Kurdnasa Fransî behs dikirin. Bîna min nav vî keltûrê me nivîskî de, da bi nerîtên me nivîskî de gelek themêt heyn em şên jê bigirîn û bikeyne binaxeyek bo senaryoyekê, bo çîrokekê Seyda Maye gelek işaret vê jî da. Em destpêkê vê din xwe binivîsîn ji dengî ji wekî dibêjin oral kêne written kêne nivîsîn. Taban wextê sînaristek yan kesek hunermendek ne gelekê wekî dibêjin nêzîkî prosesa nivîsînê bîtin û ew wêna jê çê biket wek Seyda Beroj gotî wêne bi tenê bi zimanê nehate çêkirin, muzîk jî bi tê de çêkirin. Ne bi tenê wêne ye. Eger bişêtin ew ê muzîkê jê çêketin. Ew ê awan wêne çêketin. Dê yanî dê karê sînarîstê gelek pisanîtir lihêtin dişê dê ku çîrokeka ya devkî şinîka bihêtin yekser transcribe biketin bikete pey û bikete berhemekê yê hunerî. Min bes ev hebû gelek spas. Spas doktor. Em carna xwe bavên vî alî jî wisa ji xanimekê dest pê bikin. Mamoste Rex Seyda Mihemed belê. Ez nava nizanim bibore navê xwe bêje berî tu pirsiyarê. Doktora Kewser. Speda baş. Doktora Kewser Kerek. Rexneger û mamostayê zankoyî. Ser çawa. Bibore eger ruxsat ez bi erebî bi erebî rayê xwe bêjim. Çi işkalî ne. Spas bravo. شكرا جزيلا لمهرجان دهوك السينمائي الدولي وشكرا للسادة المتحدثين وللسيد رئيس الجلسة. فقط أود أن أشدد على ما تفضل به السيد الدكتور السيد مؤيد طيب عن المقارنة. هي حقيقة أخطر ما يخضع له الاقتباس بين الأدب والسينما هو المقارنة. عندما تقارن بين النص الأدبي وبين النص السينمائي سترى بطبيعة الحال أن النص الأدبي متفوق، ولذلك ذلك لعدة أسباب، أحدها وحضرتك أكثر اطلاعا مني أن الأدب مستقر وقار منذ قرون ومنذ سنوات، لكن السينما لا زالت حديثة، إضافة إلى تعدد التجارب الأدبية التي جعلت من الأدب يعرف ماذا يريد أن يقول وكيف يريد أن يقول، لكن السينما لا زالت لم تصل إلى مرحلة كيف تريد أن تقول، تحاول أن تبقى أو لا زالت تبقى في ماذا تريد أن تقول، وأعتقد أستاذ صبري تفضل بهذا الموضوع أيضا. حقيقة بوصفي مهتمة بالأدب والسينما وموضوع الاقتباس، أود أن أطرح سؤال ووددت أن أسمع إجابة من حضراتكم عليه، هو لماذا لم تستفد السينما الكردية من الأدب الكردي الغني، وأشدد على كلمة الغني؟ حسب اطلاعي على السينما الكردية من بداياتها إلى يومنا الحالي لم تتجاوز نسبة الاقتباس بين الأدب والسينما النماذج الأربعة عفوا، أربع نماذج فقط. الأول بدأ مع جالا جورك لحسين عارف، ثم دەرگەی دەهۆڵەکان لشێرزاد حەسەن، ثم شەوێ حساب المقتبس عن شاري موسيقار سبيكان لبختيار علي، وأيضا جاني جاد لإبراهيم أحمد. فقط هذه النماذج الأربعة. سؤالي الآن، هل وبالمناسبة الأربع نماذج هي من إنتاج الأدب في إقليم كردستان العراق. سؤالي الآن، هل الأدب الكردي قاصر عن تقديم مجموعة من القصص التي يمكن أن تحول إلى أفلام سينمائية؟ وإن كان قاصرا في كردستان العراق، لماذا لم تتجه السينما إلى الأدب الكردي خارج كردستان العراق، في إيران، في تركيا، في سوريا وفي المهجر؟ شكرا جزيلا. Spas دكتورة، gelek spas دكتورة Kewser. Mamoste Hesen tu jî diyar. Axiftina min dê nêzîkî pirsiyara Diktora Kewterê be. Bi rastî tiştekî gelekî xirab e ew peywendiya noke hey navbera nivîsera bi giştî û hunermende û bi taybet hunermendên fîlma çêdikin û ser sînemayê kar dikin. Yanî ev cîhana çîrokê û romanê ya berfireh ya me hey di edebê kurdî de derhênerên me, sînemakarên me xwe nêzîk nakin. Yanî her tiştekî wek Kak Baroj jî gotî divên hema ew bi xwe bikin. Yanî derhêner bit, sênarist bit, çîroknivîs bit, hemî tişt bit. Ev kêmasiyeke bo vê meydana sînemayê. Wek Diktora Kewterê gotî yanî edebê kurdî bi giştî gelekî dewlemend e û bi taybetî di warê çîrokê de wî yê şiyayî ji derbirînêş êş û azarên miletê xwe bikit rengekî hunerî yê ciwan. Tenê dimînit ku hinekê şehreza di warê sînemayê û fîlman de bên ser kar bikin û bi istişarat gel nivîseran bikin Tiştekî ciwan jê çêkin. Em nizanim heta kengî em dê bes bi xwe hemî tişt bîn. An em ê çin berê xwe dîn tiştê biyanî. Gelek caran digel hevalên me yên hunermend, bi taybet te ew ên li ser şanoyê jî kar dikin, me gazinde dikirin ku bavo gelek deqê te edebî di bajêrê we de dihokê te hevalê to yê çîroknivîs û di çiyên îstîfadeyê jê bikin. Heta kengî em ê bi dîf Molêrî kevîn û dê bi dîf Lorkayî kevîn. Bo çi em tiştê xwe yê navxweyî yê ku Rûyê me ye em pêşiya me dîn. Ez li bêrê jî daxwaz dikim ku pitir em li ser babetê harîkariyê û peywendiyeka pitir saxlam di navbeyna nivîsera û hunermenda de di walî de bişên peyda bikin. Spas. Spas Seyda Hesen. Mamoste belê jiyan ne toy li pişt e. Mikrofonekê şeyan di destê de. دەستخۆشی لە دەستەی کاک ناو فەتحی کەریمە سینەماکار دەرچووی سینەما لە ئەمریکا هەروەها سینەماشم ڕەخنەی سینەماشم خوێندووە لە جامیعەی ستۆکهۆڵم. لێرە ئەمڕۆ زۆر باسی پەیوەندی نێوان ڕۆمان و سینەماکار دەکرێ. هەڵبەتە ناتوانین ئێمە ئەو پەیوەندیە دروست کەین ئەگەر سینەماکار خۆی لە خۆی خویندەوار نەبی. ئێمە سینەماکارمان زۆرە بەڵام خویندەوار نین. خویندەوار نەک هەر لە ئاستی بەرهەمی ئەدەبی ناوخۆ بەڵکو بەرهەمی ئەدەبی جیهانی. دەبێ ئەوەش لەبیر نەکەین سینەما ڕۆمان کارێکی ئەدەبیە و سیناریۆ نووسیش کاری ئەدەبیە. من چەند ساڵ مامۆستای سیناریۆ بووم لە چەند مەکتەبێکی سینەما و لە کوردستانیش چەند خولێکی سینەما سیناریۆم کردیتەوە لە سلێمانی و لە هەولێر، بەداخەوە لە دهۆک ئەو بوارە نەڕەخسایە. پاشان ئەو پەیوەندی نووسەری سیناریۆ لەگەڵ نووسەری ڕۆمان فەرقەکەی ئەوەیە ئەتۆ دەبێ شارەزاییت هەبێ کاتێ ڕۆمانێک دێنی ئیقتیباسی دەکەی ئایا سەرکەوتوو دەبی یا سەرکەوتوو نابی وەکو مامۆستا موئەیەد ئاماژەی کرد لەسەر ئەوەی ڕۆمانی زۆربا ئەمنیش بۆچوونم هەبوو دەمویست ئەو باسەش بکەم ئەو زەوقەم لە فیلمەکە وەرنەگرت لەبەر چی لەبەرئەوەی لە ڕۆمان ئەتۆ کاتێ ڕۆمان دەنووسی بە سێ لاپەڕە وەسفی باران و سەرمای باران دەکەی بەڵام لە سینەما دەتوانی بە سێ دەقە ئەو وەسفە بکەی یان بە چەند سانیەیەک. لەبەر هەندێ سینەما زمانی سینەما زۆر هەژارترە لە زمانی ڕۆمان نووسین. ئێمە ناتوانین یەکسەر ئیقتیباس بکەین. سیناریۆ ئیقتیباس بکەین لە ڕۆمان، ئەگەر نەزانین لە چ خەتێکەوە ئێمە ئیقتیباس دەکەین. ئیقتیباسکردنی ڕۆما سیناریۆ یا بیرۆکە لە ڕۆمان دەبێ شارەزاییت هەبێ، شارەزاییەکەش ئەوەیە ئایا ئەتۆ بیرۆکەکە ئیقتیباس دەکەی یان دەقاودەق 100% ڕۆمانەکە ئیقتیباس دەکەی یان لووتکە بەرزەکانی ڕووداوەکان ئیقتیباس دەکەی. ئەگەر ئەو شارەزاییەت نەبوو یان ئەوە وەکو حرفەیەک شارەزای نەبووی دەستی لێ مەدە. با لێرە هانی سینەماکارانیش نەدەین دەقە ئەدەبیەکانمان سەقەت بکەن، چونکو بەو شێوەیە ئێمە سینەماش دەشێوێنین ئەدەبیش دەشێوێنین. پێم باشە یانی ئەو سینەماکارانەی کە حەزیان لێیە فیلم بکەن با بچن چەند خولێک ببینن، خولی سیناریۆ نووسین ببینن. ئەو برادەرە باسی کرد کە چەند هەزار سیناریۆنووس هەیە لە فەرەنسا، ئەمن کە لە هۆلیوود دەمخویند 150,000 ئەکتەری بێ ئیش لە مەکتەبی کار ناوی نووسرابوو وەکوو ئەکتەری بێ ئیش. ئێمە چەند کەسمان هەیە لێرە لە کوردستان کەوا لەو بوارە ئیشێ بکا یان بتوانی سیناریۆ بنووسی؟ زۆر سوپاستان. سپاس مامۆستا گیان. ژیان تو ژیان بۆ میکرۆفۆنێ دەفتە بەلێ. دەم باش. Li destpêkê yanî wekî em hemû dizanin sînema gelek yasava ye li Kurdistanê giştî taybetî jî li Badînan. Seydayê amaje bi hindê kir ku girîngtirîn tişt sînemayê de çîrok e. Sê cara çîrok. Bes bi dîtina min ya ji wê girîngtir detailsên biçîk in. Detailsên biçîk çi ne? Yanî di nava çîrokê de ew diyaloga tê te bikar îne. Yanî aya ew nivîserê wê diyalogê dinivîsîtin heta nûke şiyaye diyalogekî çêketin yanî ne ya sethî bîtin wekî em di sînemaya kurdî de dibînin. Nimûne min dîmenek dît sînemayekê de yanî kesekî pirteqalek destî dabû Da gencekî gotê bo min wesif ke ev pirteqala tirş e, şirîn e ya çawa ye? Yanî bê ku tu bixwî. Eve bo min bû cihê pisyarê. Yanî bo çi heta nûke sînemaya kurdî ev pisyare nekirîne di nav de bo me bine cihê pisyarê yanî tê çawa zanî ev pirteqale ka çi tam jê tê bê ku tu vekê. Yan jî dîmenekî dî min dî gotê pisyar hate kirin gotê. Tişt ew çi tişt e hemî tişta dixwot e. Bera dixwot, dara dixwot, mirova dixwot, giyanevera dixwot. Yanî ev ê heta nûke jî belkî bo geleka jî cihê pisyarê bîtin ev ê ew dîmene dîtî. Ew yanî mebesta min ji vî tiştî bo çi heta nûke pisyar yan jî axiftin diyalogek nehatiye kirin bo me bîte cihê pisyarê û hizira me berfirehtir lê bikete. Yan jî diyalogek nehatiye kirin navbera du kesa de pişêtin Kiltûrê me, kiltûrê kurdî bi taybetî di nav de bihête behskirin yanî çi wek şi'er bîtin, çi wek gotineka mezin a bîtin. Rast e hindek cara gotinên mezin a tête gotin. Lê aya eve têra hindê heye ku ew nivîskarê vê sînemayê dinivîsîtin? Têra hindê diketin ku ew kiltûrê me nîşan dedin? Maneya pêdivî ye pitir kiltûrê kurdî û hizreka vekirî, diyalogeka baştir nava sînemayê de bihête nivîsan? Spas. Spas ya xwe. Bo zanîn tewzîhat pirsiyara dikujin ha. Heke mirov pirsiyarek hebe tewzîh nekin. Mamoste Mihemed. Rastî semînereke herî baş bû. Heta niha ez tevlî bûm yanî ev beşdara gelek baş anîn ziman pêwendiya sînema û edebiyatê. Bes tiştek kêm bû, Senar Turgutê bihata ew xwe berhemêner e. Evî salê nodî de yekem fîlmek kurdî çêkir yan wek karmendekî. Yanî pêwendiya ew ê sînemayê, produser û ew edebiyatê Nehate zêde axaftin. Ez dibêjim di vê meselê de mesela bo çi edebiyata kurdî bi giştî ya modern û ya zargotin naçe nav sînema kurdî, sedemê wê yekê mesûlê vî tiştî partiyê kurdî ne, hikûmeta Herêma Kurdistanê ya vê derê, sermaya kurdî ne netewî ye, televîzyonê kurdî ne netewî ne. Ez. Ewropa dijîm, min heta niha 27 fîlmê sînemayî wek berhemhêner min çêkir. Hinekê wan ez co-producer yanî berhemhênerê hevbeş bûm, gelekê wan jî ez çi dibêjim produserê serekî bûm. Budgeta van fîlma 80% ew ji welatê Almanya, Norveç, Skandinavya jî welatê din. Belkî 10% yan 20ê wê perê Kurdî bû. Wexta xudanê fîlmê welatekî din ve ew wisa îznê nane te tu angorî ew ez bêjim wela ez ê seryala Mem û Zîn çêbikim. Mamosta Maya gelekî baş terîf kir ew fîlma ew ê hatibû çêkirin Tirkiyê ya Umit Elçî çêkiribû Mem û Zîn. Yani rastî mîrê gota kiribû muxtarek. Eynî tişt ew ê ji vê derê jî kirin. Nasir Hesen Mem û Zîn çêkiribû ew jî rezîl kir. Bes Yani xudanê ew ê nînin, xudanê rastî sînema Kurdî hebe, mêşkekî netewî hebe, Mem û Zîn, Romeo û Juliet kêmtir nîne sînema dinyayê de. Yani wextê Ahmedê Xanî ew çêkir, hê burjuwazî nîn bû, sedsala navendî de ew Mem û Zîn nivîsand. Wextê Ahmedê Xanî Mem û Zîn nivîsand, gelek ew edebiyat modern Ewropa ne derneketibû. Yani edebiyata modern salê 80an derket. Yani Kurd û Kurmancî di hemû televizyonê Kurdî top bikî nakin nîv eweke radyoyeke Ewropî. Yani ne netewîne. Problema serekî ew e. Û ez xwe jî senaryo dinivîsim. Ez salekî Norveçê bi ewa senaryoya xwe jiyam. Yani Norveçê wextê senaryoyeke sînemayî binivîsî. Hema bi reqem bêjim min û Hîşam Zaman me 80,000 girt. Di wî pareyê ez salekî jiyam. Ê vê derê wextê budgeta fîlma tê çêkirina hesabê senaryo nîne. Ez dixwazim mesela beroja pey ez bawer dikim yê senarîstekî gelekî baş bes ew nîne yanî Wezareta Rewşenbîrî ewekî wisa nîne em bêjin piştgiriya nivîsera bike bêjin werin û me senaryo binivîsin. Efû ez naxwazim semînerê dirêj bikim mesela bingehîn ber çavên min mesela nêrîna kêmasiya nêrîna netewiya Abdullah Avesta çavkaniyeke mezin bo sînemayê yani roman çap kirine. Jiyana Leyla Bedirxan bigire heta Ata Nehayê, Mehmet Uzun, Hesenê Metê. Me roman pêşiyê xwendibû, wextê min film dîtî, film yanî bi rastî jî te'dar çîrokê kiribû. Roman gele bilindtir bû ji filmî. Bes tiştê filmê Zorba gele navdar kirî du tişt bûn. Êk ekteriya Anthony Quinn ya duwê muzîka Theodorakis. Ev ê muzîkjenê Yûnaniyê mezin û ew semaya Zorba ku nike gelek navdar bûye li cîhanê hemiyê di wî filmî de. Yanî heke mirovî çîrok nexwandiba roman, film dîtiba belkî gelek filmekî xweş bû. Bes bo min, min wextê min destpêkê roman xwandî paş film dîtî wisa nehate pêş çavê min. Serborek vediya heman tiştî. Romana Dostoyevskî eva Birayên Karamazov e. Min sê cara ew roman xwandiye. Paşinê wextê kerantîna koronayê min got ez lê bigerim. Du nusxê wê heye. Nusxa Hollywood jî heye ya Rûsî jî heye. Min berê xwe da her du va. Ew jî bi rastî derheqî romana wî nehatîne. Yanî roman gele bilindtir bû ji wa filmê me dîtî. Bes heman wext jî da du nimûnê dî dê bi we bêjim ku çawa filmî riheka dî daye çîrokê. Yek ji wana heke hewe hewe wehemiya gulê boy donê Hêmin yan donê Aram ya Şoloxofî. Me filmê wî dît. Filmekî dirêj e, her roj saet xwe ya çêkirî sê saeta wê veye. Film gelek gelek ruhekanî dabû dabû wê romanê. Romana dî jî ya heyî ya Aleksî Tolstoy ewa dibêje di rêka azar e. Ewana kiribû rêzefilm. Yani filmekî dirêj jê çêkiribûn. Wê rê jî da bi rastî bijên filmî hêzeka dî dabû wê romanê. Rica peywendiya çîrokê romanê ew e. Bavê Nazê ew nivîskarê me ye navdar, romannivîs e, nas dike. Tiştekî xweş dibêje ser xwe, dibêje ez hişta qutabî bûm, gotî min digot deyka min digote min, kurê min bixîne da bibiye doxtor êşa min tenakê. Gotî min gotê ne dayê ez dê bime nivîskar da çîroka te vegêrim. Bi rastî jî çîroka dayika wî Ermen bûye, wextê di sala pazdeh de wana ji fermanê xilas bûyne. Çîrokeke gelek trajîk ye. Vê çîroka xwe romana Stockholmê te çi dîtiye bêje, wê rê de wê çîrokê vedigerin. Yanî heke pirsyar ew bo ku ka edebiyata me ya nî Me jî tiştek heye sînema me jê fayde kir belê. Yanî bi rastî jî ew ne ew tenê gela romannivîsê dî çîrokê bi salê vê sayîne bibine film. Bes wekî em zanîn ku film çîrok e, derhênan e, ekter in, muzîk e, wênegirtin e, ev hemî vê vê dil astekê bilind bin. Yanî me jêrxana sînemayê jêrxaneyeka tekûz nîne. Bes dîsa jî ew destpêşxeriyên ku hindek derhênerên me û hunermendê me kirîne û film çêkirîne, va filma beşdar bûyne di festîvalên cîhanî de xelat wergirtîne, ev e cihê rêzgirtinê ye, ev e cihê hindê ye em han bideyn, em pitir teşwîq bikeyn. Rast e wekî Kay Sabrî gotiye vê bi rexne jî bêhne girtin lê dîsa jî vê her du gelek bin. Ev destpêşxeriyên ku hunermendên Kurd heta nikekirî, ev filmên hatîne çêkirin, ji ber ku sînema xwe Hunerekê niye ser astê hemî cîhanê, di nav Kurda de hê şinîtir e. Heke em ber xwe deyne hunerê dî roman ji kengî were hatiye nivîsîn 1800 ê û berî hingê dê şinîka peyda bû li dev me, gelek direng hat. Ê sînema ne geleka kevn e. Ji bo em evroke bibînîn nav xwe de sînemayek heye filmên Kurdî çêdibin, ev e bi xwe pêngaveka Gelek baş e, pêngaveka dilxweşker e û ev girêdana va çalakiya dijîn ev festîvalê têne kirin dê weke li xelkê me pitir han bidin ku berê bi sînemayê biçin. Ez dê rê deme hevalên dî û hêjta ez bêjim wanê dê derfetê me bide me bo careke dî. Belê, spas. Spas, spas Seyda Emayet. Min ji bîr kir yanî yek ji tewerê ku me îtîfaq li ser kirî edebiyata kurdî ya noke ev pirsiyarê jî bo hevalan in di axiftina xwe de îşaretê pê bidin. Gelo ji bilî edebiyata me ya nivîskî manê edebiyata dî jî ya heye ya bo nimûne ya zarekî ya klasîk ya dastane şerê di me yê dikevin klasîka kurdî. Mesele gelo kêmî û zêdehiya berhemên edebî ye? Yanî berhemên edebî kêm in ji ber hindê nabine nabine zemîne bo sînemayê an zehmet in ji ber hindê sînemakarên kurd xwe nizîk nabin an di asta pêwîst de nînin an çê ye yanî sebebek herê heye. Bersivê bide man dê. Eş min ve eve dê bid mebhes em her çar pêncek û heval jî yanî pisyar e yanî ev navê kurdî ev zîzbûna an ev ku pişta xwe dane yê ku du. Nimûnek ez ê dim wan. Di festîvala rewşenbîrî de çi sînemakar hazir nabin kêm kêm ji bilî kak Ebdullah hîç ew Seyda Hesen eve serokê Yekîtiya Nivîserên Kurd e. Nêzîktirîn kes bo romannivîse û şaîre hunermend in, xiyaba heye. Di festîvala sînemayê de romannivîsê di kurd hazir nabe. Illa tu dawê bikî. Ma ne divê her du hilgirê têkbarî bin, kurdî berê me digot destebar. Ev pirse dê mîne tu em serê me hema de îhtîmal e. Bo çi ev dûratiye heye? Gelo zehmet in, gelo hindek şert û merc hene, gelo meseleyên aborî ne, berhem zehf in bes abor budce nîne. Yanî ev dê bina babetê danûstandinê. Ez niha jî derfetê bidim mamosta Ebas Xezalî şekirekê bişkêne. Belê. Gerek gel defta min. Bila xwedê be. Nêzîk e sor. Spê de baş. Rastî ez di vê panelê de nebûm bes welê hat kedime tê de. Ez ê xwe bînim lêre wekî hingî wekî neferekî ku bê lê bû bê pilik bîtin caş bilûlekê ji bide nevê we bênê şimşalê lê bide. Spas spas bo Duhoka rengîn ku îro bûy bi wastey vê fîstîvalê bûy te melbendê kokirneva hemi Kurda êd her parça û tarawge we di gel hindêj da astekê cîhanî destxweşiyê li damezrênerê vê fîstîvalê û dirêjepêderê wê û perepêdan û dirêjepêdana wê dikeyn hîvîdarîn roj bi roj berew pêş biçîtin we zêdetir me li dewrê xir biketeve wekê dibên sînema yanî hunerê heftê xelk we tesewir neke buwarê diyet li bîr çû. Hingî filîmeke baş me dê hebî ku me nivîsînek sînaryoyeke baş hebî. Hingî me dê filîmeke baş hebî ku me mosîqayeke baş hebî. Eger filîmê bi cistek, bi bedenekî îhsas bikin, eke mosîqa tê da nebî, yanî ruh tê da nîne. Calbe hindik şêwekar bîtin, şano bîtin, her tiştekî bî, hemi tekmîlê têkî tîne bo ew ê. Ca bi zêdetir, bi zêdetir em in tivêtin li behendê ez akadîmî mînî me, zor xelkê heya zê lêre dibînim, hem sînaryoya xînde, hem derhênerê dibaş in, hem nûserê dibaş in, zor ba baz bikin. Kekê Mueyed basê çîrokê ra dest pê kir. Bi rastî bo min geleke balkêş bû. Me 2006 sefereke Emrîka Hollywood kir ka Zehawî şîn li geda bû. Li wêrê pirsyarek kir gotî gotiye me dizanin mercê di başê her sîne filîmekê çi ne? Gotî first story, second story, third story. Dway wê quality. Yanî eve gote me. Gotî rengen go bayexa sînemayê nezanin bes fitoyek Hizar qisa dike. Dî eke ew ew feto bicûlê, hereketê bike, bibizivî çend qisa diketin. We li behendê lazim e me bizanîn huner çi sînema ye, çi mosîqa ye, çi şano ye, sefîrê her miletek ye ku pêwîst bi çi pasaporta û çi ewan ye, siyasî dê çin bes ew dê cê xwe keteve. Dê cê xwe keteve. Filîmek kekê Şewket hebû, bîreweriyê di ser berda ku berhemê Dihokê bû. Li hefta saley UNESCO tenha filîmek bû ku li wê nîşê de we kekê Şewket û ez dige beşdar bûyn, we me li wê ji qise kirdin, Memed Aktaşî ji mutercimê me bû. Nija nizam başî tercime dikir ya xirab. Li sînemayê sê tişt zor dimihîm in. Mehel, mekan, şwên, kat, hereket. Heke te her sêk pêk vekirdin ew e. Heke yek la tewazun xirab bû, şola te dê xirab bî. Ba nimûnekê bibê me ve çunke ez dê tecarubê di xwe bibêm. Ango xira xira guhê lê bûy denga Hesen Şerîf ye xoş e. Şehrêk Edîb Çelkî ji tu baş in. Husên Hesenî ji Derhênerekî baş e ku her sêkê digeştiya wê taze bibên baştirîn klîpa vi salê di me çe dibên laliş e. Çunke her sêka hem hem peyv hem deng hem teswîr pêk ve yê hereket kirde. Ke eve bi xwe tiştek e ti biya me wê wexti bizanîn ew bikên. Bes bi daxewa derhênerê di me zor ti baş in. Zor şolêt wan li xelkê dî ji baştir in. Bi hukmî hindê ez zorbey fîstîvalaş çi li Emrîka, çi li Ewropa, çi li Asyayê dûr beşdar bûme, filîm filîmsazêt me derdikevin li dinyayê. Derdikevin. Em e li wê bûyn, li Îtfa bûyn, Amsterdam heme dizanin, sê filîmêt kurdî li sê beşa bûn. Rêber Doskî, Zehawî bi filîmî Radyoy Kobanê, Kak Zehawî geranewey kiçe Êzidiyê bû, Kak Zerdeşt li Nerwêj her sêk li her sêk beşa bûn. Heta BBC du sê me kes aga lê niye, me dîqet nake. Gotî filîmsazê Kurd wekî rojekê bi derketin. Direwşa ne yanî reportajek li ser dana yanî xelkê me yê başê hey bes me pîçek li xwe tibiyanî ne. Hûn hemî bi xêr û xweşî hatin bo panela taybet ya vê spêdê derbarey Biradera taytilê biçîkî bes ez ê mezin kim derbarey peywendiya diyalektî di navbera edebiyatê û sînemayê de. Îca paşê em dê xwe berdin hindek tewera de. Hevalên mêvan Seydayê Mueyed Teyib, Seydayê Abdullah Keskîn, Seydayê Beroş Akreyê û Seydayê Ebas Xezalê. Heke bi kurtî yekî tiştekê ser wan bêjim berî ez dest pê bikim. Xelkê deverê hemî Seydayê Mueyed nas kir, helbestvan û nivîskarekî me yê mezinê dêrînê deverê û herêmê ye. Xwedanê dezgehê spî rêze yê weşanê. Heft dîwanên çapkirî yên şi'rê hene, digel yek du dîwanên zarokan. Seyda gelekî berhemdar e di warê nivîsîn û gotarê de, di warê rojnamevanî û bêjin edebiyatê bi giştî û şi'rê bi taybetî. Wî gotî min gelek tişta ser me nebêjin, ez jî li gel wan im, yanî ev e bes e. Çimkî heke mirov 40 sal e kesekê neniya ser xebata wî, mirov deh deqa de neşût wî nas bike. Beroş Akreyî li aliyê min ê rastê nivîskar û helbestvan û wergêr. Her wisa çîroknivîs, şeş pertûk dîwanê şi'ra hene. Di komela çîrok nêzîkî 20 kêm zêde pirtûkên wergêrayî ji kurdî û bo kurdî. Carna sînaryo jî dinivîsit û heta niha berdewam e û ew dijit ez gelek hez fotografiyê jî dikim. Çavê hunerî û sînema dost e û beşdarê jî çend berhema de û bi kurdî û farisî dinivîsit. Seyda Abdullah Keskîn alê min ê çepê dostekî dêrîn û rojnamevan û nivîskar e, xwedanê weşanxana Avesta ye. Yanî me sê çar weşanxane li Bakur hebîn, mixabin ji ber sedemên siyasî û em bêjin civakî û van dimayka ez bawer im tek weşanxaneyek ku xwe niha li ser pêya girtiye vê dî hemî tûj bîn ji ber rejêma Wî alî gelek aktîv e di barê çapkirina berhemên kurdî de bi taybet cihê wî ku li Stenbolê ye ne ferq e li Kurdistanê. Sererayê hemî teheddî û qebxwaziyan û astenga Seyda hêj berdewam e bi xizmeta çand û edebiyata kurdî. Bi xwe gelek giringiyê bi nivîsînê û romanê didit. Ne hunermend e lê wek ew dibêjit hunerdost e. Gelek berhemê di baş derbarey autobiografiya kesên kurd, mesela sînemakar, romannivîs, tiştê wisa dite miletên biyanî, bi taybet miletekî wekû tirk e û ev e jî kedeke berbiçav e û niha jî mamoste berdewam e li karê xwe li Avestayê. Em hêvî dikin înşallah her berdewam be. Seydayê Ebas Xezalî Seydayê Sener nehatiye. Ji ber hindek sedema ez niza bo çî ne gotine min bes nehatiye. Seydayê Ebas Xezalî ku dêmekî melûf e hemî çalakiyê me yê hunerî, edebî, rewşenbîrî de, virê jî sînemayê de hizûreke berdewam heye. Nivîskar û wek hevala gotî xemxwerê sînema kurdî ye. Piştevanekî bihêz e û sext e bo vê bizavê û di piraniya çalakî û amadeyan de hizûra xwe heye. Hinde Seyda Ebas xwe ne we. Zorî ji bo. Çi ye? Zorî ji bo. Ne ne tu hêjayî. Ne got ser mehfîra sor li xwe nîşû. Ez bi navê Desteya Festîvalê û birêveberiya wê û amadekara û xwe xêratina hemî hêjaya dikim. Em dê demekî xweş dabeş kirin navbera her çar hevala de. Piştî hingê demê mêvana jî dihebit helbet mudaxile bit, pirsyar bit. Ez ji xwe dest pê bikim, hindek derwaza ez bidima babetî. Çend serxalek min ê nivîsîn. Êk, Li gor siyaqê demî wextî em li ser pirsekê an babetekê radiwestin, divê em hestê xwe û mucamilata bidin alekê û em dergehê rexnê vekin. Da ku em harîkariya wan kesa bikin ew ê di xizmet kirî. Bo nimûne derhênerek kurd eger hat û em mane bejn û balê ve û medha ve û senaya ve, Em wî demî îndîrekt em ê xedrekî li mirovî dikin, em ê welê dikin ku tûşî hindek. Tiştê ne hizir û bîr vegot. Lê heger me xwe da dûrê twî, herêkî di çarçovê xwe de bû nimûne, tu filmekê çêkî bes tu çiş mualeca dramî nizanî. Li wêrê du sê mufekir an zana li gel bin an pispor li gel bin, wî demî astê wî yê ku gehiştiye dê şêt bibezîn bo cihekê dûrtir. Di vê derê de, li van çalakiya de ev e gireng e, gelo em bes Pesnê bidin, em bejnobalê bêjin an em hizir kin ew keda wî ya me hemiyan em dê li gel wî bigehînin. Min nimûnek da hevala li derve, êdî bes e em wek vê Mondiyala Qeterê bes mereqa me ew bit em beşdar bin. Kirê te rastî em bes beşdar bin û bes festîvala çêkin. Bila carêkê em bêjin me jî kase divê. Tokê ferîqê Mexribê boçî alema erebî keyfê Mexribê hat, tumûhê wê bilind bî. Heta niha hindek mileta bes divêt beşdar bibin hema. Yanî ev reyê min guneh e. Wextê em festîvalekê çêdikin hec ku me dinya xerab kirî ya rewşenbîrî bit ya sînemayî bit lê me çi ji festîvalê dibit? Ev e yanî em êdî li gor astê rewşê bin û hedef jî li gor astê me bit. Tesewira min eker em di menzûrê rexneyî de berê xwe bidine vê çalakiyê Em ê şên destê xwe dayîn ser hindek nuqta, vêca çi ekter be, çi sînema be, çi production be, çi bit em ê şên harîkariyê bikin çunkî li destpêkê dimayekê ne pêş xwe ve yê karî kir, pêş mihema ve yê karî kir. Ya duyê em behsa sînema û romanê dikin. Taybet ji edebiyatê roman yanî em bi curaet me ev têgeha azerand û li nav xwe de û îro em ê li ser kom bin. Bes tiştê ez dizanim sînema û roman her du berhemê bajêrê ne. Ne berhemê di gundan in. Ne berhemê di eqliyeteke paşvemayî û bindest û dagirkirî ne. Berhemên eqliyeta produktîf in. Bajêr jî hemî dizanin wextê em dibêjin roman keça bajêra ye, sînemakar jî dibêjin sînema keça bajêra. Min nedîtiye li dinyayê roman li gundekê peyda bî an sînema li gundekê peyda bî. Ez ne behsa avahiya dikim, ez behsa eqliyetê dikim. Bajêr yanî çi? Ez hindek nimûna bêjim we. Bajêr yanî ciyawazî. Bajêr yanî teedudî. Yanî yasa. Yanî destûr. Yanî azadî. Yanî demokrasî. Yanî maf. Yanî tak. Yanî civaka medenî. Yanî sînaetgerî, industrialization. Wextê em behsa sînemayê dikin em behsa van dikin, wextê em behsa romanê dikin em behsa van dikin. Hêja nîne em van tişta hemû bidin alekê û em bên bêjin romana me û sînemaya me û sînemaya me û romana me. Ev heke derbirînekê ku dê derbirînê ji keteka me ket an ji xweziyeka me ne zêdetir. Lê ez behsa sinetgeriyê dikim. Ya sê wextê em behsa roman û sînemayê dikin bêhemdî em behsa antropolojiya rewşenbîrî dikin. Bi mefhûmeke nû ye li deverê bû, gelek nivîsera jî îhtîmal e mexsed mexsedê nizanin, lê ez ê bi çekê wazih kim. Ser ser du tişta dimîne te ve antropolojiya rewşenbîrî, êk ciyawaziyê di rewşenbîrî. Weke bo nimûne li Herêma Kurdistanê ciyawaziyê di rewşenbîrî di navbera pêkhatên herêmê de çi ne? Pêkhatên neteweyî jî pêkhatên irqî jî. Me gelek ciyawaziyê tên. Wekû netewe jî me gelek pêkhateyê tên û wekû irqê jî me yê tên. Ev ciyawaziyê di rewşenbîrî li ser çi radiwestin? Li ser bihayan, qiyaman, li ser prensîpan û li ser baweriyê. Ev her sê cik cuda ne di navbera wan mikewinata de. Ev ciyawaziye navbera endamêt ê komê de bo nimûne di navbera kurdê musulman de, di navbera wan xwe de, lê paşî di navbera wan û koma dî de. Divêt em van ciyawaziyan nas bikin. Ya duwê li ser peywendiyên civakê. Ya yekê ciyawaziyê rewşenbîrî ya duwê peywendiyên civakê. Peywendiyê me yê komekê li ser çi esasî ava ne? Li ser esasê nîştîmanî, li ser esasê civaka medînî an li ser esasê xwînî û xizmatiyê? Ji nîvê ca peywendiyê me yê komê digel peywendiyê komeke dî. Heger em dîqet berê xwe bidinê em ê di her du bara de hejar in. Boçî ez dibêjim antropolojiya rewşenbîrî? Çikî ev her du ke dê nematê jiyana me dê diyar kirin. Paşî ji kerema xwe ê kişwer termekê bi kar bînin nematê jiyana me çi ye? Tu bi kîş miletî bêjî nematê jiyana te li ser ciyawaziyê rewşenbîrî û peywendiyê civakî dê bo te pênaseke dibêj ev her du dibine sebeb ku nematê jiyana min a reş e an mor e. Bes em nizanin boçî çikî me ew ciyawaziya nexwandine û me ew peywendiya nexwandine. Û roman û sînema ji hemî barêt hunerî û edebî pitir li ser vê sedikine. Ya dîtir. Wextî digehine êkodû, wekî du mirova wextî tu digehine êkodû an vê hezer gehine êkodû. Bes me bistehî gihandin êkodû. Eyn ev e derbirîna em bijîn refleksiyona waqiê me tu dê kesekê bînî ewil car di emrê xwe de me yekser dê çî rêtî û maçikî û serî wî û stoyê wî xwavê. Ev meyana zêde xerab e. Ev bistehiya zêde xerab e. Me bistehiyeke gelek zêde ya dayî têrma. Yanî em têrma lêk mehr dikin hindek cara qebûl nakin. Bo nimûne wextî roman û edeb sînema gehteyê ku do divê tişt çi hişyar bin, ageh ji çi hebin mesela, hezer ji çi hebin. Her doka her doka xwendinek bo pirsgirêkê hebit. Kêrnayêt roman pirsekê bavê te holê, sînema bêjit ez nizanim. Lazim e wek du hevala her du bizanin rewşenbîr bin tû barê de. Her du lazim e hest bi metirsiyê bikin. Kêrnayêt romanek bêt hest bi metirsiya niştîman û nasnamê bikit, sînemakarek bijit yanî çê. Kêrnayêt tu bûyî bo min bi xwendinên klasîkî di rabirdûyî de li çareseriya bigerê. Çikî rom, sînema û roman berhemê hedasetê ye. Hedaseta îro ser çi ava ye? An şaristaniyeta îro ya dinyayê? Ez behsa ya ortodoks û ya îslamî û ya Ewropa û ya kêrê nakim hezaretê. Ez behsa hezareta îro dikim ku em hemî endamê wê ne îro li ser azadiyê, demokrasiyê û aştiyê û dadperweriyê. Ev ê vîga çar pêkit hezareta îro ne. Pirsyar. Miletê paşketî deverê bê ku ez tesmiye bikim dişên bibin endam di vê hezaretê de? Taban ne mumkin a tu bibî endam di vê hezareta îro de, şaristaniya ku îro ya lîberalîzmê navê wê ye ya sedsala 21ê, ne mumkin e bêyî dadperwerî, bê azadî, bê demokrasî tu bibî endam tê de. Eger tu bibî endam çi pêwîst e? Pêşkeftin. Pêşkeftinê pêwîstî bi çi ye? Bi vijineka nî, rûyeyek nî, bi îradeyeke nî. Hevalan piraniya miletên deverê ev tişte ji wan nagirin. Heta sibayê hîn neşên miqane kin ku roman dîwana ereban e, şiir dîwana ereban e. Çikî roman bajêr e. Pirsyara Dîtir, roman û sînema li deverê nebûne diyar be. Hêşta di warê însiyatîfê de ne. Yanî bo nimûne romannivîsek kurdî heyî îhtîmala sobehî di astê xwe de ji romannivîsek alemî mezintir e. Bes aya ev e wê mafê te me em bêjin romana kurdî. Sînemakarek kurd îhtîmale di karê xwe de ji sînemakarekî Hollywoodî zêhnê te yî pêşketîtir e an prodûserek an ekterek. Bes ev e wê watê digehînê te dibêjin sînemaya kurdî meselen. Ev e jî pirsin divêt em bi stehî ne bo xerîba lê di nav xwe de em danûstandinê bikin. Pirsa dî ya ku em wek nivîskar, romannivîs daîmen pirsyarê ji xwe dikin em bo kê romana dinivîsin? Ev pirsyarê Sarterî berî sedsala azerandî. Eynî pirsyarê ez bawerim sînemakar jî dikin em bo kê sînemayê çêdikin? Gelo civakek ku ne amade bi zanit roman û sînema çi ye, keda te ber ba naçit? Yanî wekî tu çi berdî kodelê çu jê nayê te xwarê? An berî wê divêt em li ser civakî kar bikin. Bi gotinek dî em hewldanê xwe di li gel civakî dikin an em dûrî civakî dikin wek sosyolojî. Boçî me pêtivî bi her du kaye min gelek nuqteyê teng bes da ez demî ji dim hevala paşê heker mecal hebit xîlalî pirsyare de sereray hemî tiştî lê îro ji her demek dî me kurda me herêma Kurdistanê me li vê deverê pêtivî bi van çelekiya bi van karên pîroz heye boçî ez ê bi kurd vebirim hindî ku huner fikir felsefe rewşenbîrî cihê xwe neke dê derfetên tundî û demarî zêdetir bin. Û devera rojhilatê yên hemî dibînî çi lê tê? Di xiyaba felsefê de, di xiyaba fikir û rewşenbîrî û dahênanê de derfeta demargêriyê peyda dibit û em hemî dizanin zerîbayê çend e. Ez li vê dirkê dê rawestim. Min gelek tişt heyî bes ez bawer nakim dem têra me bikir. Eger paşî seyda xilas bîn û bî mebhesê danûstandinê em ê li ser wan nuqta sekinin. Ez ji Seydayê Mueyed Teyib dest pê bikim ji vî alî. Dem vekiriye heta Seyda xilas bit piştî hingê we pirsyar hebin em ê du mahîka her çara pirsyar te wergirin. Seydayê Mueyed kerem ke. Belê. Spêdeya we hemî hemiya bi xêr û xweşî be. Spas bo amadebûna we. Gotineke heye dibêjitin em bê çîrok çi nîn. Rastî jî wisa ye. Em mirov çi li ser astê mirovatiyê hemiyê, çi li ser astê netewên cuda cuda, çi li ser astê takekes. Em ji komeka çîroka pêk tên. Tu heke berê xwe bideyê di warê zimanî jî de, di îngilîzî de û zimanên ewropî story û history êk peyv e. Wextê Celadet Bedirxanî jî viyayî berê Kurda digot tarîx viya peyvekê çêkir şîna tarîxa erebî bigirit çîrok kire dîrok. Ew jî wê nêzîkatiyê de tê. Kewate em em komeka çîrokay ne. Ev çîroke têne vegêran. Vegêrana vê çîrokê formê cuda cuda bi xwe ve dîtîne. Li destpêkê tenê vegêran bû, devkî. Paşînê hate nivêsîn. Paşînê hate temsîlkirin. Paş hate çapkirin. Dîmahiya hemiyê jî bû film. Film ew hunerê sînema wextê behs dikin hunerê heftê ye. Bi rastî jî şiya hemî hunerê dî xwe da hembêz diketin. Sînema jî janrê diyên edebî bêjîn serwa jiya îstîfade jê kir, wisa janrê diyên edebî jî îstîfade ji sînemayê kirin. Em wextê tenanet behsa helbestê jî dikeyn, avahiyê helbestê, avakirina helbestê êk ji corên serketî ye di ava avahiya helbestê ew e montaj û birîna sînemayî di helbestekê de bitin. Em wextê behsa çîrokê û sînemayê bikeyn, Yanî min gotî ku rastî jî çawa her îşyekê tirî hez dike bibite cameka şerabê, her helbestek hez dike bibite stran, her çîrokekê jî çîrokekî jî hez dike bibite film. Çimkî film vegêraneka gelek pêşketî ya çîrokê ye. Lê wekî çawa em zanîn ku gel helbestê teyn bine stran, belê wê helbestê xirabtir lê dikin. Yanî helbest xwe pêşketîtir e ji wê stranê an xweştir e. Di film jî de wisa ye, peywendiya filmî û çîrokê jî her her nefsî awa ye. Yanî hinde cara hinde çîrokê teyn bûye film, Belê filmekê xirab jê derketiye. Ez ê ema serbora xwe ya sînemayê bijim. Ez xwe gelek hez berê xwe dideme filmê sînemayî. Min sala 81ê bû romanek de heyî hemî nas dikin Zorba eva Nikos Kazantzakis. Ez piştî hingê sala 83 çûme Swêdê hevalekî min gotî filmê Zorbayê heyî te dê biçîm bibînî min gotî e. Hîn dikin ku şofêrî huner e, her tiştek texesus e, mosîqa ew e, jînge texesus e, her tiştek dibe roşenbîriya sînemayî ya mosîqî ya guhgirtinê. Me xira divê neferê yekî bîn. Xira ji divê qisa bikin kes nevê kes gul kes bigirî. Ev e bela ye. Heke wekî dînij dê bigirê. Mujdê dide te wan hewê diyû lê digirin. Diyû nadet wekî ew melayek me yek hinûke hestayî hew qisa bikin. Febeşşer el-mu'minûne ellezîne en yestemi'ûne el-qewl. Ewê diyû digirin. Eme guhê gir nîne. Me zortir qisa dikeyn. Ebas bike mu'minîne, bişkêne, ne mu'minûne. Dê baş e tu mela be tu bo min rast ke. Dest xweş be tu Hesen. Ne meqsed guhê girtin e. Me me gû lêk nagirîn. Me hunerê guhgirtinê niye, roşenbîriya guhgirtinê niye, roşenbîriya saîqiyê niye, roşenbîriya jîngeyê niye, kewate perwerdê me yê xelet e. Dibiya me ew bikin ku me hestîn perwerdê xwe xwîndine li zarokên xwe bi diristî, bi goreke nîştîmanî û kurdayetî perwerde bikin, ew îş li rêka mosîqê ye, sînemayê ye, şêwekarî ye, Ew e. Tu biya perwerde bikeyn. Wextê me perwerde kirdin em ê şên zor tişta bikeyn, zor tişti bigorîn. Bes me neqseka hey ew îş li perwerde ye. Eger tankê gaza me biteqê te ve perwerdê me yê xirat e. Çunke me nev neşiyayne. Xelkekî baş bînîn, bi bawereke baş, bi nîştîmanî ku dirist şola xwe bike, tankê xazê me neteqîteve, Dihokê û Sileymaniyê xembar û xemgîn neke. Sînema şewe ye, mosîqa şewe ye. Mosîqayê klasîk di muteehid bûn, bes di akadîmî nebûn. Denga wan îşe baş bû. Çi ca Mehmed Arif namrî, Hesenê Cizîrî namrî, Hesen Zîrek namrî, Eyşe Şan namrî. Bes evê di mesnûî dirist bûy, vi klîpa nediken heme dê çin. Çunke eve destkird in. Bes ewê di resen dimînin. Ca li be hindê resenayetî li perwerde ye. Li civakê ye. Wekî civaka me ye baş bû dê baş bî. Cî xoşhalî ez dibînim li Duhokê ew zemînê civakî zorî baş e, zorî li bar e, dê ti şên perwerdê bikin, we dawa li kan Kakemîr çi rê ço. Li buarê perwerdeyê rewşenbîrî kingî dê tewecûdê ku me perwerdekî dirist hebî. Renge basê şarit kir. Terîfeke baş a şariya hey, tu bê şar terîfeke kurt e şar bike, tu bê şar ew e ku şev û roj jiyan tê de berdewam bî. Şev û roj tê de berdewam bî. Bes şarî ji berhemê gunda ye, berhemê berew pêş çûnê ye, ca li ve hindê me dê pê kirêtin, ew bibîtin, ca wekî gotiba ez min tibê zor qisa bikim bes ba bes bîtin, miqedîmek bîtin biraderê din. Spas spas bo Seyda Ebas Xezalî dê dem hebit her mamosterekê hindek hal mabin dê derfet hebit eve. Spas mamosta Ebas. Niha jî mamosta Baroş te dest pê kin. Eger qismet bît erê. Erê kerem destê min e Serê Kerem kerem bila tibî. Eger bît bele. Bele. Mandî nebin. Bi kurtî ez di mihewlekem li ser Na kêm e ne? Bîne ber devê xwe awsta. Dengê min xweş e? Xweş nika xweş bî. Ha nika xweş bî ne? Tu dostê Şamloy dengê te tu bîhay xweş. Te strana got em ê zanî ka xweş e. Ez bijîm nika baş e. Spas. Ez di mihewlekem li ser wan tiştê ku min divê behs bikim xwar de. Çunku dem yê kêm e û li destpêkê de ez hêvîdar im hinek min biborin çunkî ez yê fêr im ez gelek xwe tam sar dikim, gelek axiftinê tal dikim, biborin. Sînema her wekî hemî dizanin û gotî hunerê heftê ye, mena hindê ye ke tekmîla hemî hunerê berî xwe ye, wan şeş hunerê dîke, tiyatre, Şêwekarî ye, mûsîqe ye, edebiyat e filan e. Mecmua van e dibite sînema. Vêca wextê ev e lê kom dibin têne di sînemayê de lazim e peywendiyeke organîk hebîtin navbeyna wan de. Yanî ya endamwar bîtin. Bi vê manayê ke em neşên me filmek hebîtin mûsîqa wê xirab bîtin. Me filmek hebît dengê wê xirab bîtin. Me filmek hebît taswîrê wê xirab bîtin. Me filmek hebît çîroka wê, vegêrana wê xirab bîtin. Ev e peywendiyeke organîk e. Ser vî esasê hunermendê Resen, eger vî navê bişên bi kar bînin yan yê cidî, hunermendek e ke yê agaş hemiya heyî. Wekî diktorekî ke li destpêkê li pizîşkî de umûmiyatê dixwînî. Piştî hingî texesus çê dibîtin, her yekî diçîte beşa xwe yê dike. Dengê min Bibûre. Spêde ye. Me got spêde baş nîne. Erê. Li ser vê esasî kesek ke şûra edebiyatê dike lazim e agaş mûsîqê hebît. Mûsîqe ne bi manaya malan bar kir. Mûsîqe. Lazim e agel şêwekarî hebîtin. Lazim e agel Edebiyatê hebîtin. Lazim e agir şairê hebîtin. Hemî evan ne di xwe de kom biketin wê dikete sînema. Her wisa edîbek jî lazim e agir yê dîke hebît bes texesusa wî ew e. Wekî me behs kir wekî doktorî. Vêca di vî esaseyê de em dihêne tiştekê dîke ke nav kurda de bedaxewe heta nûke vî şêwey yê çûy çiyetî Ne çawaniyetî ya pêşketî. Yanî em hizir dikin eger me filmek ser karesateke mezin çêkir yanî me filmeke mezinê çêkirî mana ew nîne. Çawaniyetî ya çêkirinê esan huner yanî çawaniyetî nek çiyetî. Vêca em dihên li ser vê esasê eger Kurd keyne ve ku behsa edebiyat, peywendiya edebiyatê û peywendiya sînemayê bikin, sînema qerdarê edebiyatê ye li destpêkê jî re, çimkî wextê çîrok dest pê diketin em bijîn hebû nebû, ê sînema jî kamera hema wextê vedibîte ve yanî hebû nebû. Tiştek dest pê diketin hebû nebû li wê re bû. Ber hindê ke ew tiştê ku hatine behskirin ferz bikin roman quwettir e li filmê an film quwettir e li romanê ev e. Taban ev e du gorê gelek cuda ne. Hindek tebîr, hindek tewsîf, hindek teşbîh yê di edebiyatê de heyîn ke sînema neşid nîşêdetin. Meselen ez ji xew rabûm min gulfiroşek dît tu diçe kê film. Bes newaya mutrib û çengê fexan avête xerçengê neşê. Meqsed ew niye baş e yan xirab e. Li vî esasê edebiyat jî, çîrok jî ev roka çîroka modern ew e ku bara pitirê giringiyê dete ser teswîrî. Yanî teswîrî bi kelîmata çêdiketin. Edebiyat çêkirina teswîrî ye bi kelîmata. Her wek ku musîqe Ya bê mana ye bes hisê me li vînîtin. Çîroka xwe em di xilalê bihîstina musîqê de em tesewir dikin yan lezetê lê dikin yan pê têşîn. Kewate vane hemû zimanê xwe ye heyî. Wextê têne di sînemayê de eve hemiya lazim e rolê xwe hebîtin û bişên Peywendiyeke organîk nav xwe de çêkin. Kengî eve diçê bîtin? Sînemakarê me sînemakareke modern bîtin. Meqseda me eve niye me sînemakarek modern nîne. Modernbûn jî eve niye ku ez pitir hewêsiyarî teyarê bûm. Modernbûn eve ye ke min agaş wan tişta hebîtin ku ez ê pê şûl dikem. Mane tacirek jî eger ev roke biçît li Sînê ya li Yaban ya li Dubê ya li Qeter ya her cihekê li Istanbulê vê tiştî bînîtin, Lazim e miletê xwe binasî ku zewqê wî çi ye û pîçek eger yê waî bîtin, zewqê miletî hêdî hêdî bigurîtin û wan cilkê dike tînîtin. Heke miletê xwe nenasîtin, ew cilkê tînî kar nayêtin, lêre nahête firotin. Em dizanîn meselan dinya de ev şerîkatê di mezin hên Zara ya heye, nizanim H&M ya heye filan. Zara li Stockholmê cilkê tu ferq in ew Zara li Istanbulê. Vêca dîsa ez kurt keme ve. Bême ser hindê ke yek li astengê gelek mezin ez wekî keseke şûla nivîsînê dikem, şûla min peyv in. Û nivîskarî bijil peyvî hîç tiştekê dîke nîne. Û peyvê menaya hay bijil dengî. Yanî Mirov di zimanî de yê êxsîr e. Ev e gotina Roland Barthes ye. Roland Barthes bêjî ten ziman dîktator e, faşîst e. Dibêjin ziman çimku rêziman berî me ya hebûy, çimku rênûs berî me ya hebûy. Yan wextê hema em çê dikin jî em dikevîne nav de em neşên tiştekî binivîsîn rêziman wê xelet bîtin. Neşên tiştekî binivîsîn rênûsa wê xelet bîtin. Kewate edebiyat çi ye? Edebiyat hîleke li zimanî diketin bo hindek ke bişêtin faşîzma zimanî birevîtin. Lewma Fransî dibêjin şe'r rîdaneke di nav şe'rê de diqewimît ne li derve. Vêca bêyne bi ser ewê dike zimanê sînemaya kurdî Te birayê min lazim e sînema Kurdistanî bît. Sînema Kurdî me sînema Îngilîzî nîye, sînema Emrîkî ya hey, sînema Kenedî ya hey, sînema Brîtanî ya hey. Muhîm. Hela mewzu. Zimanê Kurdî ew ê ku di nav sînemayê de tête îstîfadekirin, bedaxewe, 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 nod sedê yê xelet e. Xelata behna çî? Min berî nika niha jê gotî. Me sînemaya kurdî, bila hûn her bêjin kurdî, sînemaya kurdî me ya heye. Bes sînema kurdî ji bo kurdan nîye, li ser kurda ye, bo derve ye. Hevalêt min ew ê ku şûlê filmê dike, hevalêt min ez nas im, hemî gavê jî me ev minaqşe heye. Ez dibêjimê gileya li hindê nekem bo çi miletê me filmêt me nabîne. Çimku miletê me xwe tê de nabînit. Tu yê filmê li ser min çêdikey min dibey nîşe dey derve. Vêca. Diyalog xelet in. Zimanê xelkê wê xelet e. Ê ez wextê kurd bim ez bawer nakim ez rênên filmekê bibînim keçikê heft bira hebin li Akirê bîtin, birayek bi zazakî baxivîtin, êk bi sineyî baxivîtin, êk hevlêrî baxivîtin. Ez bawer nakim. Bes xema sînemakarê kurd ev e nîye. Ew dibêjit ez di tekstê de me yê Emrîkê hema nizanît ev ê ew naketin. Ê taban bo wî xweş e. Bes bo min ez deh deqîqe berê xwe nadim. Çimku sînema derew e bes dereweke lazim e tu baweriyê bînî. Heta baweriya min bînî wekî bîner heta ez berdewam bim. Şer jî derew e. Hemî îxraq e. Roman jî derew e. Bes çawa qenaeta min tînîtin ez digel wî biçim? Wan kerestê ku bi kar tînîtin diyar e dirist in. Çî gava ew kereste dirist nebin ez di kitêbê hêlim. Ev e li ser ziman û ew ê dîke ke reya min gelek giring e. Piştî hingî hawkariyek lazim e hebîtin navbera derhênerên kurd digel nivîskaran. Hawkarî her ev e nîye ku ez biçim careke rayekî lê bipirsim. Bikêşe wî bîne. Ez xwe ne ekter im, ne hez ekteriyê dikim. Bes li du filma de yê Şewketî û yê Tûrecî dewr bir. Yanî min ê gotî nihe jî ez dibêjim ev e. Ez hez dikim eger rojeke 20 salê dî, 30 salê dî, 40 salê dî behsa destpêka sînema kurdî kir ke rabû ser lingê xwe biçîtin, bêjin nivîskarek jî hebû, xema sînemayê hebû û beşdarî kir. Min ev emrê te, ez ne ekter im. Senarîst belê ez senarîst im. Vêca bêne ser tembeliya Kurda. Kurd mixabin bela tiştê bi xwe ve dikin, çênakin. Di şerê nivîsîtin de zîtir şerê belawê xwe veket. Romana belawê ji xwe veket. Min bi hizra xwe jê kiriye Kurd hema wextê bên xwarinê jî bixwin, wê xwe di bîne de belawê xwarinê ji xwe veke. Yaw lezzeta dinyayê ye. Lazim e em vê qonaxê derkevîn. Ev qonaxê ya hindê ye ke em hêj tê çiyetiyê de. Ji me were eger me behsî karesateke mezin kir, me filmeke mezin çêkirî dîsan ew axiftin e. Kewate çawaniyetî, çawaniyetî huner e. Di vê re de ekterê me jî tembel in. Mehna çi ye ekterek ma ekterî bes leş e. Bes zimanê leşî ye. Ê ekterek eger neşêtin wekî Sîrçiyekî baxivîtin, eger neşêt wekî Hevlêriyekî baxivîtin, eger neşêt wekî Silêmaniyê bila xelkê Dihûkê bî. Ekterê dinyayê sê zimana dewra dibînin û gelek dirist û cî tav dibin. Ev qewaidet nav me de hêjta çênebûyîne. Ekterê me şû yare eger can bû temam e. Eger bejin bilind bû temam e. Eger filan eve nîne. Evane hemiya qirvekeyên mixabin, mixabin, mixabin. Eve dîtina min e, ez bêjim sînema kurdî nihe vê destpêk. Yek li aliyekî gelek bi rastî fikrê wî mimkun nîne zêde îtiraz bikim lê li aliyê din jî ez jî piçekî reşbînim lê ew geşbîniya ku heyî jî ne reşbînî nîne. Axir te behsa yol kir filmê Yilmaz Güney herhalde li vir Ê herî extiyar ez ez ê mecbûr behsa hin serpêhatiya bikim. Bi yolê ez dest pê dikim. Mesela em li Enqere xwendekar bûn berî wê dev ji sînemaya kurdî berdin muzîka kurdî jî nebû li ba me. Yanî muzîk bi xwe qedexe bû. Heta Murad li vir e çi du sê sal berê hevpeyvînek min re kiribûn ji bo New York Timesê. Min behsa serpêhatiya xwe kir. Li Nisêbînê çawa kurdî di çi rewşê de bû, çawa bû muzîka kurdî, kitêba kurdî ji xwe me bi nikarî min behsa kitêba bikin yanî min 20 saliya xwe de alfabeya kurdî dît. Çawa me li ser wê em dipeyivin min behsa çavdêriyek xwe kir. Serpêhatiyek bû bi rastî min ev dîtibû li kolanên Nisêbînê. Nisêbîn û Qamişlo bi hev re ye. Li wî alî Seîd Yûsuf û piştre min ji dengê wî fehm kiribû dostê min falan li ser bana dawet çêdikirin bi hoparlorê li vî alî xelk direqisîn. Yanî em hesret bûn li muzîka kurdî jî guhdarî bikin. Ji xwe radyo û tiştê din, televîzyon ew tişt tune bûn. Dema li Enqere xwendekar diçûm dihatim, rojekê biraderekî min got diyariyek min e gelek baş heye bo te. Ew VHS, kasetê vîdeo ê mezin. Anî me çawa kir pêça û falan min bûya wayî bi xwe re anî Enqere sal tam dema Helepçe wan bû 87 88 bû tê bîra min Îsmaîl Beşikçî derketibû em hemû grûbek piçûk xwendevanên Kurdî li hev kom dibûn wek ku em ayînekê bikin bi wê cidiyetê rû diniştin me ew filîm temaşe dikir. Yekem ez bêjim bi filmekî ku ez karibim bêjim wala ev e jiyana me nîşan didê ew bû tesîrek gelek mezin li me kir bi rastî. Ji ber çi? Ji ber ku ez dixwazim çend anekdotên tarîxî jî bêjim. Nifşê berî wê yanî berî heşteyî berî notî Entelijensiya Kurdî tev de li Stenbolê ê salên hefteyî salên şêstî ji Musa Anter heta Devrimci Doğu Kültür Ocakları falan hebûn. Hemû derdê wan ew bû ku li mehkema îspat bikin îspat bikin ku zimanê Kurdî jî zimanek e, kultura Kurdî jî heye, Kurd jî miletek in, welatekî wan heye, tarîxek wan heye. Vîdeofîlmeke Şener Ozmen heye li Diyarbekir di nav erdekî de nêzîkî matarekî matarê çaxî di nav tam di nav bajêr de bû niha piçek baştir bûye rewş. Serê du deqe bi rastî jî ez cara li Diyarbekir dimînim eynî tişt tê serê min yanî serê du deqe teyare nexasim ew teyareyên şer radibin bi dengekî pir xirab guhê meriv ker dikin dixwaze tiştek bêje di nav erdekî genim de ye dixwaze tiştekî bêje lê meriv dengê wî Nabîzê dawî bi nivîsê tu fehm dikê dibê di atmosferek wisa de hûn çawa ji min dixwazin ku ez tiştekî hunerî karekî hunerî di mustewa dinyayê de çêkim. Helbet ez vê ne ji bo ku wekî sebebek karê xirab em bikin em xwe bispêrin van qedeye lê mixabin qedexeyan lê mixabin tarîxa me wisa ye. 91 mesele mîladeke ji bo me heta 91ê Li hemû Bakur di 80 salî de em behsa em behsa pêwendiya edebiyat û sînemayê dikin. Ne wisa. Ê deh kitêbê kurdî tune ne. Dev ji romanê ber de vêce ev roman çiqas musaît e ku bibê fîlm. Not û yekê qedexekirina Turgut Ozal wî çaxî dema qedexekirina ser zimanê kurdî ra kir tiştekî pir seyr bû ji bo mijara me. Hêz bawer dikim bi qasî ku tê bîra min du romanê kurdî nebû. Belkî yek jî nebû. Ama fîlmê Mem û Zîn çêbû û fîgurekî muhîm, şexsiyetekî muhîm wek Musa Enter tê de cî girt. Dengekî pir mezin da lê bi qasî ku ez dizanim berdewamiya wê nehat, produktor zerar kir û tiştê din bû. Not û yekê piştî ku ew qanûn guherîn li pey hev di her warî de xebatên kurdî bûn. Xebata herî mezin jî di warê sînema de bû, mixabin dewama wê nehat lê kaset û kovar û rojname û roman û tiştê din kitêb derdikevin. Tê bîra min mesela her heta salê 2000, 2001 wa li Stenbolê em beşdarî fuara kitêba dibûn. Li wir xwendevanên Tirk ê ku li fuarê digeriyan pêşî yekem pirsa wan Kitêbê kurdî jî hene, yanî kitêb dikare bi zimanê kurdî bê nivîsandin. Tu rojane tu sed tiştê wisa rû bi rû dibê hemû jiyana te. Tu li dewletekê, li welatekî dijî ku hebûna xwe li ser tunebûna te ava kiriye. Piştre bû a roman jî hene, piştre alfabeya kurdî jî heye. Dawî ew kitêbê mezin û piçekî lûks me çap dikirin, hêdî hêdî êdî ew pir sekinîn. Yanî em demeke dirêj, mese gelek hemû dîrektorên parçeyê din jî belkî sedî notê wan min nas kir, dostaniya me heye û rêya we bi awayekî bi Stenbolê dikevê. Her tim em bi hev re dipeyivin Memet hevalê min ê sih salî ye wî sînema da ber xwe min weşangerî da ber xwe. Her tim tiştek çap dibê em dipeyivin ka çîrokek, kitêbek ji bo ku bibe fîlm heye an na. Helbet salên notî not û pênc 2000 yên van tiştan nedipeyivin. Piştî 2010 wan me dest bi vê axaftinê kir ji ber ku heta wî çaxî dev ji romanek, berhemek ku tu yekser bikê fîlm berdin çik jî tune bû. Yanî deh romanê, pênc romanê ku eger yekî ji min bipirsa kî gelek cara dipirsin, rojnamenûsa dipirsî, kesê din dipirsî ku meriv wergerîne zimanekî din. Ê nebûn. Yanî ew xebat ji wir heta vir dat. Ama îro xweşbextane ez dikarim bêjim, nexasim ji parçeyê din jî eger tu bixê navê de, ez dikarim bi rehetî. Lîsteyek li pênc deqa de 20 kitêb, sih kitêb, 40 kitêb, roman, çîrok, şi'r ji xwe ji berê de pir baş e. Çi bikim vêga ez pir kêfxweş im ku min hatine wê merhaleyê yanî 2011 yekem car dema li vê dirê çêbûwe bi rastî min bawer nedikir ez cara yekê piştî deh sala ji zatime ku ev festîval ê dewam bike. Ev serkeftineke gelekî mezin e. Problem çiqas hebin jî a muhîm ku vê merhaleyê dest pê kiriye. Hindek çavdêriyê min çêbûn. Mesela hê salên 2000 wan Mehmet Uzun kî romanê wî li Tirkiye bi tirkî jî derketin û pir populer bûn. Qenaeta min Mehmet Uzun romanê xwe yê herî naskirî wekî senaryo gelek caran min jê re jî me jê re jî digot. Mesela Bîra Qederê, Siya Evînê heta Hawara Dicleyê. Yanî ji teknîkên dibêjim ji ber wê gelek car ez dibêjim edebiyata kurdî bêhtir ji sînemaya kurdî ji sînemayê bi giştî yanî hunera sînemayê îstîfade kiriye. Mesela Îlla ne pêwîst e em bêjin hebûn nebûn niha êdî hene hin gelek roman ku karibin bibin fîlm lê tişta ku ez bînim di fîlmê kurdî de zêde mesela klîp bêhtir tiştan kitêbekê tu nabînî yanî kitêbek kurdî di fîlmekî de wekî dekor jî meriv zû bi zû nabînê yanî ew hebûn mesela bi roj bi xwe Kitêbek nivîsandiye me bi kurmancî jî çap kir. Em li vir in. Foto ye, waqeek rastî ye. Ez nizanim wê kitêbê çawa. Ez bi xwe wê kitêbê heçî ji min dipirse dibêjim ev e sînema ye yanî bi xwe yan tiştekî tu nikarî bêjî çîrok e tu nikarî yanî gelek tişt ceribandinên nû hene. Xweşbextane ez niha dikarim bêjim mesela li vir min hin mînak jî eger min bixwazin ez dikarim bidim lê Gelek roman êdî hene ku karibin bibin filîm. Kêmasî problema herî mezin li ba me çi ye? Yanî ez bi xwe wekî temaşevanekî sînemayê, wekî xwendevanekî edebiyatê pir zêde hez ji adaptasyonên edebî nakim. Yanî tu bixwaze nexwaze wek îtalî gotinek waye nexweş heye ez li ser Wergeyê ez naxwazim dubare bikim. Bo fîlmê ku ji edebiyatê tên adaptekirin jî eynî tiştî meriv dikarê bijî. Tu zêde sadiq bimînê nabê fîlmekî. Ê baş ê tu sadiq nemînê tiştek din dibê. Di vir di vir de gerek e her du alî jî belê gerek her du alî jî yani lihevkirinek hebe di navbera wan de. Yani piçekî ber bi hev werin. Ha, çavkaniyek gelek mezin e di edebiyata kurdî ji bo sînemayê, nexasim çîrok. Lê helbet ew çîrokê ku nivîskar dizane gelek car e dîrektor jî dizanê. Ême di her warî de em wisa ne. Mesela ez xwediyê weşanxaneyê bim ji mecbûrî gelek tiştê din jî nikarim bêjim tenê xwediyê. Ê dîrektorê me jî wisa ne. Ew îmkanata Wan tune bi xwe dinivîsê, min bi xwe dileyîze, min hemû malbata xwe yanî bawer dikim ne ji kêfê vê yekê dikin ji ber ku derfeta wan tune. Mesele salên du hezariyan destpêka filmê Behmen ê huner dema li vir digirtin gelek care dihatin akterê jin ji Stenbolê tanîn. Heta wî çaxê jî zehmet bû meriv aktereke kurd bibîne. Pir pir kêm bûn. Li vir yek didîtin hemû eşîret pê re dihate ser. Setê yanî tê filîm bigirê tê bi wan re mijûl bibê yanî zehmetiyê vî karî ez wek hezkiriyekê sînemaya kurdî min gelek dîtin ji ber wê nikarim bêjim çima di mustewaya nizanim çi de filan tiştî de hûn nikarim mesela kek Abbas ez her tim dibêjim fêdeyekî gelek mezin bû çi bû tu tê vir tu nas nakî kî kî ye çi li ku dê peyda dibê bingehek sînema tune mesela ê Tirka Sînema wan hebû Yeşîlçam. Heftê heştê sal belkî sed sal tarîxa wan heye. Vê bingehek sektorek sînema çêkir. Li vir tune yanî kiyê ronahî çêkê, kiyê makyaj bike, kiyê dekor çêkê, kiyê aliyê yanî ew tev de an ji Îranê tîne an ji nizam ku tîne vêce telefonî kak Ebas kirin filan tişt lazim e nizanim îşte hadê yalla tanî ji berê ez bawer dikim sînema kurdî hinekî deyndarê wî ye ê min Gelek tişt heye meriv bêje lê yek xeyalê min ê herî mezin ge her tim ez bi dîrektorê me re dema dipeyivim dixwazim rojekê Kela Dimdimê li sînemayê temaşe bikim. Ez bawer dikim gelekî musait im. Vê dawiyê. Di çavkaniyên Sefewiyan de Kela Dimdimê berî wekî destanek folklorîk tenê me dibihîst me dizanîbû lê çavkaniyên Sefewiya ku behsa Kela Dimdimê dikin ji wan destanên wan şerê me gelekî bi tesîrek gelek mezintir li min kir. Wekî din jî bi rastî gelek roman hene ku karibin bibin fîlm. Mesela ez ji ber ku wêşanger im naxwazim zêde nava bêjim lê mesela Gulên Şoran pir musayît e ji bo a heta nihayî ji bo fîlmekî lê belkî ji ber ku demkî ye dema Mehabad wan dibê lê ew nebêje girewî bextî helal e bi qenaeta min bo îro here meseleyê jin pir musayît e. Hêvîdar im van û berhemê din Sibê ro em karibin li van salona temaşe bikin. Spas. Spas mamosta. Gelek spas mamosta Abdullah Keskîn. Berî em derfetê bidin amadeyan min pirsiyarek bo her çare heye herêkî deqîqekê de yanî ji kerema we ji de ku tefael çêbite li gel amadeyan. Roman weko avakera zat û karektera însanî ev e roman û sînema jî weko formek hunerî. Peywendiya di navbera wan de çi az de eno ke? Peywendiyeke ev behsa bi taybet deverê. Peywendiyek di navbera romannivîsa an nivîskara giştî û sînemakar û avalbendê twî hene. Eger em deqîqekê Seyda Îmoj temaş de dest pê bikin heta Seyda Ebas. Da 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 cemae jî beşdariyê bikin vî tewayî de. Belê. Rastî em Bibore, bibore, bibore eger te pêşniyarek jî hebit yani. Ew tewerê dî çîrokên me yê bi gelêrî çend kêr tên bibin. Heke heke her ji me du deqe ekî dî jî behsa wî jî bike lê paş behsa wê kêm. Ev çend behsa romanê kir rastî destpêkê. Nivîskarekî Frensî yê hey George Porty. Ev e nîva duê ya 1800 ê û nîva pêşî ya 1900 ê de jiyaye. Evê çi kiriye? Lîstek çêkiriye. Hatiye hemî çîrokên Grekî ya Yûnaniyê kevin hemî xwendîne, çîrokên Frensî hemî xwendîne, çîrokên ku bûyne Frensî, hatîne wergêran bo Frensî ew jî xwendîne û tê polînkirinekê de dibêje hemî çîrokên dinyayê heta nike ji 36 babeta pêvetir nîne. Lîsta wî ya navdar e. Hindek hatin kurtir lê kir heta hindeka kire deh kirine pênc. Ev e dibêjitin tu çi çîroka bigirî yanî çîrok çi ye an ser çîroka evîniyê ye navbera her bêjin jin û zalamî de astengê dikevte rêka wan. Wekî çîroka Mem û Zînê wekî ya Romeo û Juliet û heta dumahî. Êka diya heyî miletek an gundek an nizat tiştek bindest in çin hewara xwe digehînine hêzeka dî bihêt wa rizgar bike. Êka heyî hema sidfeyek di wê ra têt miletekê bindest an komeka civakî ya bindest tînin wa azad ke. Rastî jî lîste hîn şê li Googlê lê bide hewce nake di lîstê hemiyê bêjim. Bes rastî jî ev e. Lê ca tu bihî wana ew çend li dev me hene. Hema di folklorê kurdî de ev ê stran min tecrûbeyek heyî wextê xwe stranekê çîrokek heyî min radyoya Bexda ya kurdî program pêşkêş dikir. Hema çîrokên me hemî ev in. Yanî Seydiko, Seyda Banu, Mem Ebasî, Derwêşê Emdî, Xecû Siyame, Niza ev e hemî şên bibine filmê gele baş. Bes dê çawa bite filmekî baş? Yanî Kak Abdullah behsa Mem û Zînê kir. Eva Musa Enter li pîroz tava rêzeka mezin lê dikirî. Bes Mem û Zîn xirab kiriye. Hatiye behsa Mîrê Mîrê Botan dike. Mîrê Botan wek muxtarê gundekî li jora xwe rûniştiye. Ka mîratiya wî? Ev kela dimdim, ev dastanên me. Heke me Ew şiyan nebin ku em ji heqê wa derkevîn bê nike dest nedeynê. Memozîn tu tu beramberî Memozînê ma Romeo Juliet wekî çîrok, wekî hedes, wekî kesayetî ne ji Memozînê bilindtir e. Belê ew filmê îngilîza çêkirî û ew bihê berê xwe bideye filmê Memozînê giriya mirovî bo Memozînê tê. Naçin bidin em tiştê xwe wisa rezîl bikên, bêqîmet bikên. Di viya wextê em dest tavêne çîrokên me yên gelêrî, efsaneyên me, em bizanîn em şên an ne. Em şên cilkê wî serdemî, zema wî demî, wî cihî hemiya. Diviya li ber dest hebin heta ku em filmekî wisa dest pê bikin. Berî wê tiştê dî heye. Huner Selîm berî heyamekî hat filmê xwe di mahîk filmê xwe îna nîşa da. Min gotî min ra qeşê dike têbîniyê di xwe bêjin. Min têbîniyek bo got ser çîrokê. Bersiva wî çi bû? Gotî kay me li Fransa 8000 sînaristê te. Got çi gava wextê filîk filmekî derhêner çêdiketin de ji sê, çar, pênc sînarîst tên û bo sînaryo dinivîsin. Got min bêrê çi heye? Hema ez û ez im. Ez jî hin de jê çêdikim. Ev bi rastî jî ew peywendiya pêwîst nav hunermenda de li def me nîne. Yanî ne resamek çipe mîhrecanekê şi'rî, ne şair çine pêş pêşengehên şêwekarî. Ev ahnê kê filmê sînemayê çêke lê şi'rê di miletê xwe xwendin. Me çend evê ku di sînemayê de kar dikin, şi'rê dixwînin, çîrokê dixwînin. Yanî şûle sînema bes şûlê wî sînemaya wî şûle şi'rê û hunerê dînî ne. Em vê me hunermendek ne bes sînemakar, şair jî vê sînema kurdî nas bike, vê romanê nas bike, vê hunerê şêwekarî nas bike. Wisa jî sînemakar jî vê hunerê diyê kurdî nas bike. Spas. Spas Seyda Ahmet, Seyda Abdullah. Yanî di pêwendiya nivîskar û dîrektora de ez bi xwe ne ji ber ku gelek tişt dîtiye heta me yek bi yek dane naskirin û ez wê jî tê digihim ku dîrektorê Kurd ew sektora sîne kesê bi sînema Kurdî re eleqedar in esas edebiyata Kurdî baş taqîb dikin. Me bi xwe bi dehan kes berdane naskirin, bi sedan kitêb me pêşniyarî wan kiriye. Ema wekî din jî ez dibînim mesela me kitêbek bi tirkî çap kiribû. 78 meseleyek rast e li Diyarbekir li Sînema Dîlan eskerek serbazekî Tirk heqaretî Kurda dike yek jor derdikeve tu çawa heqaret dike dikuje li ser vê tiştekî mîzahî ama pir serkeftî bû navê wê yan kesecî efendim. Çend bêyî ku em pêşniyarî kesî bikin hindek romanê din jî çend dîrektorên Kurd xwendine, jê hez kirine, hatin em peyivîn. Ama tişta ku ez fehm nakim ji ber ku li vir ê ku ser navê ya kar bersiv bide tune ez zêde naxwazim kevim detayê lê ev kar nabê. Ez çawa fikirîm herhalde min got ev Maliyetê gelekî, budçeyê gelekî mezin dixwazin bo wê nabe. Tiştekî din ez dibêjim qasî ku ez dibînim tebî seryalê tirkî gelekî populer in. Budçeyê wanî gelekî mezin hene li Rojhilata Navîn heta li Latîn Amerîka li gelek ciya pir zêde tên temaşekirin. Ew bi rastî meriv dikare bêje ku nêçîrvaniya çîrokên kurdî dikin. Hem gelek seryalê wa li Kurdistanê, bajarê Kurdistanê nexasim serî de Mêrdîn û Midyad û Diyarbekir û wan çiya digirin. Wekî ku ekîb çêdikin, ekîbê ku kurdî yanî bêyî ku nav jî bidin, bêyî ku bi kesî re rûnin ji ez yanî mixabin ji temaşe nakim ji ber wê nikarim tam Mînakên konkret bidim lê pir eşkere ye ku ji edebiyata kurdî û wan berhemê kurdî an jî wergerê wan î tirkî pir baş îstîfade dikin. Spas mamosta Abdullah. Seyday Baroş te têbîniyek kevî ser zimanê û paşî ji kerema xwe qisa peywendî jî bike. Dîsa spas. Ez tiştekî dîke jî bêjim, ev mesela hebûna romana yan hebûna kitêba yan nebûna wan bi heqîqet tiştekî gelek girîng nîne. Çimkî dinyayê jî de çend li sedê roman bûyne film. Mesela sînemaya Swêdê bar nakim 10 li sedê romanê xwe kiribine film. Sedê yek jî nebe. Meqseda min ev nîye ku em romanê bê nirx bikin. Meqseda ev ye ke em nabin rawestîn ka tiştek heye em bikin yan ne. Fîlmsazê me eger fîlmsaz e lazim e pîçek çîrokê bizanîtin, pîçekê lê bizanî. Ê eger nizanî bila biçît hostayê bînît. Ez nizanim fîlm pampa min wextê sojî de ez nizanim çêkim. Ez bime def hostayê. Eger min çêkir ez ê çêkim. Eger min zanîbû. Em vê şûlê nakin. Piştî hingî erê ma em kengî digehîne evro evro. Filmekê çêkin ya evro. Em herê xwar dideyn. Ev edebiyatê de, di hunerê de dibêjine hunera revînê. Ez birevim biçime berî 20 sala, birevim biçime berî deh sala de behsî îro nekim. Ma ev xelkê me mişkîle nîne? Ma kiçkeke eger mobayla wê bezir bît, film nîne vî welatê? Diyar e. Ma ev biçîke li trafîklayta rawestayîn xwazxwazûkiyê dikin, ev e film nîne? Ma ew ê li kampa tên şûl dikin, mexreb dîsa diçin eve, jiyan nîne, film nîne? Ê em herê rast in ku di satek hebîtin em nanî pê bixwîn. Senaryo, senaryo, senaryo. Heta bo dizîkirinê lazim e te senaryo hebît. Eger te vê diziyekê li min bikey lazim e te senaryo hebît. Te vê diziyê li hikûmetê bikey lazim e te senaryo hebît. Gendeliyê senaryo divêtin. Him? Ê em vê senaryo nizanîn. Êca mesela zimanî. Ya mesela zimanî eger ew dike here digel kesekî baxe bijî were bo min îşrafê bike ku ev zimane yê dirist e, ev xelkê pê tax bîtin. Bes mişkîla me li vana hemiya mezintir e. Ez şeş sal e tême vê festîvalê, her şeş sala min ê gotî. Ez benî. Filme festîval nîye. Festîvala fîlma ye, filmî jî nîye, fîlm. Festîval ya fîlma ye, filma festîvala nîye. Nêvdewletî nîye. Nêvneteweyî ye. International. Hing dewleta têkel dikin gel netewa. Hema xelk dib mekenîtin. Wala festîvala nêvdewletî. Ê bira dewlet government e. State. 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 E e. Evane wextê em çênakeyn şeş sal e ez dibêjim hemî jî hevalêt min in. Ser wextê nêzîk dibîtin ez dijme ere hindo ev mesela zimanî çêkir Xwedê seyda bê ev sala jî çi dilê girtin. Ya eyb e. Ka de were tu kebabeke sultî bixwe. Şeref naxwe. Ha? Min were min gelek xwe tam sal. Her çend em axaftina Seydayê ya Dimaykê gelek ciwan her çend miletên deverê ne state nation yanî ne miletên dewletan in, miletên netewe ne. Li Ewropa state e. Deca karînana termî û an îdyomî gelek a hesas e. Bes hindik me tişt bi sanehî ye gelek. Gelek spas bo her çar hevalan. Dê derfet hebit eger hat û pirs û mudaxale jî hebin. Cenabê te jî e li ser peywendiyê zêde ye. Carekî dî em dem baş. Eme li sînemayê ew ê min dîtî. Me mişkîla derhênerê niye, me mişkîla monterê niye, mosîqayê niye bes me mişkîla senaryoyê mişkîleke cîhanî ye. Ca ku dinyayê hebî me dê çawa bît. Me dê çawa bît. Dirist e me heme tiştê hey. Çîrok me yê tey, nivîsîn me yê tey. Bes wekî hindiye me bînayekî dirist keyn, me heme tiştê di bînayê tey bes me pêwîstiya hey mîmarek hebîtin, neqşekî danêtî danê darêjîte se neqşekî we ew neqşeş muhendisekî şareza ca heseba we xwe dabirêjîtin. Sînaryo, edebiyatê temiz mana, ca çi yê zarekî bin, çi yê nivîsî bin, her tiştê me, berdekê me, darekê me sînaryoyeka hey, çîrokeka li pişt bo hindê bikirê te filîm. Bes derhênerê di xelkî ve heme mişkîle hebin, ti biyaz bibêm derhênerê di me çi mişkîle şene, bawêj bibêjim. Derhêner, em ê dibên fîlmî kurdî ya sînemayê kurdî, bedaxewa em e sînemayê kurdî niye fîlmê kurdî me yê tey. Fîlmê kurdî me yê tey. Derhênerê me he derhênerê niye berêweberî berhem e. Di nîvekê de akterek dê lê tore bî dê çî, li nîveka ew ê de tiştek dê kêm bîtin, ew dê bîtin, ev derdeseriye Di geh hindê bi hemû kemûkasiyê destxweşiyê li derhenêrê xwe dikin ku bûna xwe li astê navçe û cîhanê şiya selmande û ev roke şanaziye bo hunerdost û hunermendê Kurd ku li Rojhelata Naverastî piştî tehtîlbûna Fîstîvala Ebû Zebî û ya Dubey li Rojhelata Navî renge Êre û Mîsir mabîtin nexwe ciyek niye nwêneratiya Rojhelatî Navî dike Dige heme derd û renc û ezabaş derhênerêd me, rewşenbîrêd me bûna xwe ya serman de ku eve zîyatir renge şareza birayê min Mehmed Elî ku rageyandin xîndiye renge ew zîyatir li me hemiya li vi barey şareza bî carekê dî umêdewar im kemûkastiyêd xwe bibînîn û be çareser bikîn. Spas mamoste em bes têbînekê hêja yên amade yanî babet îro ne di ça filmekê çêkirî. Ev biçîkkirina babetê ye. Keseke dişê filmekê çêkit bêyî meha ma jî. Em behsa sînemayê dikin bo neteweyekê. Behsa romanê dikin. Îca li gel rêzgirtinê ez dibêjim têbînî xilas carê ber wext mane we. Ez ê derfetê dime mêvanên hêja mudaxile ya ji min ve em wek mesela demî heke herîkî deqekê heta du dê baş bit. Û pirsyare jî bêjin bo kê ye ez ê nava nivîsim ewilî. Dayî Beroş. Ez benî. Xwedê min nezaniye Kurd wisa zîrek in. Ba bê senaryo gendeliyê dikin, bê senaryo bê senaryo. Ew ya zîrekiya Kurdan niye. Bê senaryo bê çêk. Ew ya zîrekiya wan kesan niye, ya keratiya dewrûberê niye. Beroş bê senaryo wisa bê senaryo hebe çare. Baş e senaryo. Baş e tune yani. Êca eger bizanin di çi kirin. Bes belê muşkîla demî bo min îne heta nîvran xizmet dane bes da em pitir berhem dar bin ji vêrê derkevin da ji vala ne derkevin hem deqekê heta dua ji kerema we û got jî bila pirs û tewzîh bin ne mudaxile bin. Doktor Mihemed kerem ke. Spas bo vê delîlê. Pitir araste bo kak Beroj û Seyde Hêja Mahê Teyib. Em nûke behsê qonaxeka nî bikîn, qonaxa post sînemayê. Ji ber ku wextê sedê bîstê de sînema ser hildayî, qonaxa post ew edebiyat û ew huner û ew evêd ku hemî hatîn û kerestêk pê dibîjî peyda bûbûn bo sînemayê, sînema ser hilda. Nûke em di qonaxa post post sînemayê de. Em hemî şên sînemakar bîn. Di vê qonaxê de aya di mîdyanî de çaxê serhildana mobaylê û snapê û youtubê û wê de em şeyn çawa sînemayê bikeyn, em çawa şeyn karîgeriyê bikeyn. Eger sînema çerxê bîstê de karîgerî dikir ser civaka û ser komalgeha wî new'ê sînemayê, vî çerxî de karîgerî bi rengekî dî bi mîdyanî tête kirin. Em çawa xwe bo wê amade bikeyn. Vêre de ez feraxa teorîzekirinê dibînim. Çunkî eger em vêra negihiştibîn, teorîzekirin çi mana? Yanî em şerhekê bideyn bo wî tiştê ku dê em keyn ir fikrekê. Em vêra negihiştîne şerhê bideyne sînema Kurdistanî li çerxê bîstê. Em vêra negihiştîne fikrê di têkelî sînema Kurdistanî bikeyn, sînema newê çerxê. Beroj Akreyî hene û hene yanî û derveyî bona Erebê Şemo, Heciyê Cindî, nizanim Ferîkê Ûsiv, edebiyata Kurdê Sovyetê yanî ewa çavkaniyeke gelek mezin bes ez nikarim biçim ez nikarim biçim Almanyakê ve bêjim walla warê em fîlma fîlma Mem û Zîn çêkin ya jî çîroka ew ê Xecê Siyabend çêkin. Almanan vê gavê fîlmek çêkirin Cepha Rojhilata deng tiştekî nû nîne. Ya Eric Mario Mem Netflix de heye. 20 milyon dolar dan, euro dan ew fîlm çêkirin. Belku tarîxa Amerîka Almanya bû. Ew fîlm li ber çi Oscar yanî wextê xwedayên wê hebin tabî ki ew çîrokbûnan derdikin yanî ewa dawî ez tim ez xwe sînemakarê Ewropî Emrîkî re tim dibêjim yanî Kurdistan land of stories yanî welatê çîrokan e desan bes Mixabin. Xudanê bê xudan. Mixabin. Spas. Spas mamoste. Hebe hebe. Ev geleka girîng pîşesaziya sînemayê û peywendiya di navbera neteweyekê û pirsa edeb û hunerê de. Mesela sînemayê ne tiştekî şexsî ye êk bi xwe dikin. Geleka girîng e va mamosta Mihemed gotî eger em kurd kin da hemî heval beşdar bin çunkî divê mamosta bersiva jî bidin ha ji kerema te hema êk deqe gerek. Belê belê. Dema xweş xweş hatin. Pirsa min bo Seydayê Abdullah Kestîn e. Çend sal in ev gotûbêj hene li Herêma Kurdistanê an jî Başûra Kurdistanê dibêjin yanî du pirs in bi here sereke. Ek em wek Kurd dereng bi cîhanê de hatîne vekirin an jî cîhan direng bi me hatiye vekirin. Baweriya min her du ne dirist in. Em wekî dizanîn yanî ziman ya li vir her serhilda, şoreşa kuştukalî, nivîsîn û roman û yekem romana cîhanê Gilgamêş yanî Seydayê Muetê behsa vê nekir. Te behsa adaptationê kir ke ku adaptation kê wan tiştan ne û bi taybetî jî yanî ew edebên cihên gelek civakî. Belê baweriya min jî bi belgenamekirin an jî deqa wê zanî me re adaptation. Belê ji bilî wî ji me re pêdivî ye belgenamekir bi belgenamekirina an jî documentation û her kesê li virê yanî belkî xelkê gundî be an jî dayikbavê wî xelkê gundî bin û li her gundekî vê Kurdistanê wêjeya zarekî heye yanî mînak li devera min heyran û bêdbêjî hene, lawik hene, li devera we lawik heye, dengbêjî heye, kilam heye. Yanî kes nîne, filmsaz jî nîne û karek ne giran e jî. Yanî wekî dibînin Mehmûd Berazî destpêkê de pir bi hêsanî dikir û yanî heke em zî nekeyn wê ew gencîne û gewher vemirin yanî bin ax bin û yanî mînak di devera min tenê Brahîmê Qadirî maye û xwedan xelata Vejîn jî heke ew oxira dawiyê bike wê kes nemîne yanî ku em dokumente li ser çê bikin. Çend gencek hene ew jî kes guhdarî nakin. Loma pirsa min ew e heke ew du pirs ku çend sal e li Herêma Kurdistanê jî Başûrê Kurdistanê tên nîqaş li ser kirin heke ew du bersiv dirist nebin Kîj ber bersiv em gereke li xwe bikîn û vêga em li pey bersivê bigerîn. Gelek spas. Spas birêz. Seyda Yasir Doktor tu jî okey. Kak ez ê werim. Ez ê werim malê we bila. Kak Armanc tu jî malê tiştek bes dîsa dubare cemaet bêje tem çek demî. Yanî pirsyar yekser hema pirsyar. Spêda wa baş, Armanc Nêroyê ji Berlînê Komala Dostatî Kurd û Alman. Eger mirov biavêt gelek kêşeyê tên rojê gelek tiştan bêjêt we gelek tişt gotin jî. Navit we her pênce xale te ta dinivîsîn. Eve jî rewşenbîriyet, eve jî sînema, eve jî akademîst e, eve jî akademî ye, eve jî pêşkeftina rewşenbîriyet e. Me çi wezaret nîne navê rewşenbîriyeta Kurdistanê. Eve kêşeyeke zor a mezin e. Me navê ti hîç bajêrekê Kurdistanê diristayî nehatine nivîsînê. Navê kesê dirist nehatine nivîsînê. Ma Wezareta Roşinbîrî dirist e bêjî? Hema Wezareta Roşinbîrî tu bêjî entelektuela wezaret heye. Tercema seqet el seqafa erebî wergirtî. Wezareta Kultur e, Wezareta Ferheng e ne ya roşinbîr e. Her tiştek me wergirandîn eve şaşiyek e. Çewtiyeke zor a mezin em dikin. Ji ber hindê min bo Wezîrê Rewşenbîriyê Kurdistanê ku min ker bêjinê Wezareta Rewşenbîrî min bi xwe nivîsî divêt Wezîr Rewşenbîr bî ta ku em jî rewşenbîr bîn. Ev e kêşeyeke zor a mezin e. Ji ber hindê me gelek Belê pirsyara min ev e çima saziyeke akademî me nîne dîvçûna rewşenbîriyetê biketin welatê me de ev pirsyare jî bo xwedanê stran û befr û agir e. Spas. Agirî bergî. Şima pirsyarek geleka giring e bes di civatên rewşenbîrî de ne pitir girêdayî sînemayê bo nimûne li yeketiya nivîskara an carekê multeqayek hebit hemî bigehenê ku du. Çimkî pirseke berfireh e rastî. Spas. Kak Rawan dikare dewam ke. Bes dîsa ji kerema we tila xwe lê bide bes kurt. Na, nayet. Gelek spas bo hewe, spas bo vê derfetê mala hewa ba. Tiştekê gelek kurt hema dê ser re çîn hewe gelek behsê çêrokê û filmî kir yan romanê û filmî. Ew tiştekî gelekî giring bû ku pitir di demên berê de yanî sînema wisa dide gelek film ta neçêkirin ji bingehê bingehê wa roman bû. Hêdî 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 ew diyar da kêm bît xelk pitir yê nêzîkî helbestê bîtin yanî feyza filmê dixwe senaryoyê dixwe ji helbestê bînin û necahet jî ayna li cîhanê sînemayê giştiyê neteweya û ji wê ji wê jî heke bijim nizanim ev terme dirist e bijim postir yan nûtir yanî yê gihiştîne cihekî ku senaryo çêken pelat nebît yanî Filmekî çêken çêrok nebîtin. Ez bijim heger me kurda bivêtin em gihîne cihekê bilind pêdivî em ser wê update baxivîn yanî em hêşta behsê romanê û filmî bikin yanî têra me nake. Baş e bes di her mehê te li salê yanî nota û 2000 a. Ew êk ya tu jî me mereq kir em ê behsê filma dikeyn û edebiyatê çi filmsaz gel hewenînin min ez benî. Bo spas. Filmsazekî nêdiye da. Filmsazekî nêdiye da kak zan. Filmsazekî nêdiye da. Siyare te yani Belê belê esta sira dê. Bila ba bila ez derfetê em kesê bê behr nakin bes vica carna em çilo tê. Babet ne bes îro sînema ye ji ber hindê jî Gayet min gava dî got gayet ne ew em filmekê çêkin. Gayet em behsa du statoya dikin. Cîhana edebê li Kurdistanê ya heyî, cîhana filma an nav dikivana de sînema heyî. Ew peywendiya diyalektî di navbera wan de çi bûye ew cihê danûstandin ye. Belê Seyda hazir e belê ew dê axivit min a vê nivêsî. Xanim. Biraq Doktora Kewserê bi navê te ji kerema Koçer. Xanim Koçer. Dem baş. Navê min Koçer e. Ez seroka Komela Dostayetiya Kurdistan û Swêdê me. Bes ez ne Koçer im. Navê min Koçer e. Her ku kes ku her dibêjin zanîna we hemiya. Destxweşiyê mamostaya dikem hemiya. Pisyara min eve ye. Ev rûke ev mijare geleka giring e, bes ka derhênerêt me, ka ekterêt me, çend nivîskar û ekter û derhêner lêre ne ku şiyan beşdar bibin û pirsêt xwe araste bikin û vê bêjim debatê an jî semînarê zengîntir bikin. Ev e pirs bû ku behsê hindê kir ku têkhelî çêbibîtin. Vê re diyar kir ku interesting, hezkirin ya derhênerêt me û ekterêt me ya diyar e. Gelek sipas bo mamosta Ebdullah ku ez her dem Êkê ji wan in ku dibêjim heke kitab nehête xwendin jî bila li ber çavê me bîtin. Bes ez xwe mixabin Kurdistanê qet mezin nebûme. Bes ez gelek seh dikeme têlefizyonê di kurdî xwe û backgroundekê wa jî kitabek tê de nîne û ew nexweşî çûye di filmê di kurdî jî de. Gelek spas mamosta ku te amaje pê kirî. Pisyara min zêdetir bû kak Berûj yan mamostaya min Berûj. Ewî behsê hindê kir ku kêmasiya ka hey di mabeyna hindê de ku ekterêd me an jî camia sînemayî bi wî astî de nîne ew ê ew ê pêwîst. Wekî ekter diviya hemî ezmana bizanîtin, hemî lehcê di kurdî bizanîtin. Ew kêmasiya aya ji rexê Meselen alê wekî şexsê di sînemakar û ekter e an jî ji aliyê desthilat û zanîngehê di me ye. Çimku ekterê di me gazindê di wan a hemî vedigerin bi hûndê ku desthilat bo me çi naketin. Bes ez hez kem ez hez kem mamosta di xwe û cewabê di pirsa min bidetin ku diviya mirov xwe xwedsaziyê biket û pirse û yanî ya ku dibêjim tiştekî dike biborin min wextê hewe girt. Bo hindê ku her kesekê dê her şûlekê biketin. Însan ez bawer dikim ez ji hewe hemiya belkî ne ji hemiya be ji zorbeya biçiktir im û sêriya min efû ke. Bes ez bêjim însan zaten zaten mirovekê wesane ye ku heş hikûmraniyê diketin. Bes nûke li Ewropa ew diyarde ya tête kontrolkirin wekî tîm em şûlekê bikin. Em jî diviya mihawilê bikin her tiştekê de bîtin. Hizra tîmekê bikin. Hizra xwe bi tenê nekin û em wê hizrê bi her new'ekê hey li ser cîlê nûke her şêweyekê bîtin bideyne naskirin û em cîlê mestir jî ser xwe piyade bikin xwe saz. من باسی بابەتەکە دەکەم من ئەو شتانە باس نەکرم بۆیە من تەکمیلەیە قسەکانی قسەکانی من تەکمیلەیە ئەگەر ژنە من دایدەن من قسە ناکەم. پۆست سینەما نات وشەیەکە هەڵەیە من پێت بڵێم بۆ چونکە سینەما ئەگەر بڵێن هونەر تەمەنی 100 ساڵ بێت سینەما ئێستا تەمەنی 10 تا 15 ساڵە 85 ساڵی ماوە بگاتە ئەو تەمەنی کە ئێستا ئەدەبیات تێدایە بۆیە ئێستا ئەمە دەتوانین پۆست مۆدێرنە بڵێین دەتوانین کۆمەڵێک لە مەکاتبی ئەدەبی یان هونەری بڵێین کە وەکو مەکاتبە بەڵام پۆست سینەما ئەمە مۆزوعەکە کە ئێمە تێکەڵ نەبووین، ئێمە لەگەڵ سینەما ئێستاش دەژین، 85 ساڵی تریش دەبێت لەگەڵی بژین، ئەگەر عومری هونەر 100 ساڵ بێت. داوای لێبوردن دەکەم من بەس بۆ سینەمای کوردی کەلک لە ڕۆمان وەرناگری، لەبەرئەوەی یەک باسم کرد کە زۆر لە زۆر بابەتی سەردەمیانە ڕۆمان بێ هەڵوێستە، هەڵوێستی نەبووە وەکو پێویست. دوو، ئەدەبی کوردی ئەدەبێکی ئەدەبی چیڕۆکی کوردی ئەدەبێکی تکنیکی نییە، زۆربەی ڕۆمانەکانمان لە شەخسی یەکەمی موفرەدەوە و زیهنین، یانی مۆنۆلۆگێکی دەروونییە ڕۆمان، زۆربەی ڕۆمانەکانی مە مۆنۆلۆگی دەروونین، کارکردن لەسەر مۆنۆلۆگی دەروونی بۆ سیناریۆ زۆر زۆر سەختە. تەکنیکی چیڕۆک نووسین تەکنیکێکە کە بەهەرحاڵ ئێمە لە زمانەکانی تردا بەڕاستی دەبینین کە تەکنیکی تەسویریە و بۆ ئاسانترە بۆ کارکردن. قسەکانم کورت دەکەمەوە، مەوزوعێکی تریش بڵێم کە لە سەرەتای دامەزراندنی بەڕێوەبەرایەتی سینەماکان هەنگاوی زۆر هەڵە هێنراوە و تا ئێستاش ئێمە وەکو سینەماکار بە تایبەت جیلی نوێی ئێستای سینەماکاران داروی داری هەڵەکانی ئەو کاتە دەخۆن کە کە بەڕێوەبەرایەتیەکان دامەزرا بە هەڵە داندرا ئیختیارات غەڵەت بوو سیستەم نەبوو و بۆیەش ئێستا ئێمە برادەرە باسی کرد کە مەجموعەیەک ناوە دووبارە دەبێتەوە لە ناو سینەمای کوردی مەجال نابێ بۆی کە جیلی نوێ بێتە کایەوە ئەم ئەم بەشێک لەو مۆزوع و هەڵانەیە سینەما هەتا ماوە قەرزداری ئەدەبیاتە قەرزداری وێنەکێشانە، قەرزداری هەموو ئەوانەیە، بەڵام ئەوانەی بەکار هێناوە بۆی خۆی پێ بەهێز کا نەک کۆکراوەی ئەو بی. زۆر سوپاس داوای لێبوردن دەکەم. سپاس سپاس مامۆستا گیان. ئەڤین ئامادەین هێجا و مداخلە ژی کن و پرسیار کرم. جا ئەز بێژم وەکی سلڤادۆر دالیا بکن وەختی گوتی مە سمینارە هەی هەمی گەشتنێ کودو گوت یەڵا بخاترەوە سمینار خلاص. گوت ئەڤە چی بی گوت غایەتا مە کۆم کرن بی. جا کەر ئەم نوکە بەس پرسیار و مداخلە وەرگرن ئەم ساعەتێک دیش خلاص نابن. بەس ئەگەر دەستیراوە بێت ئەرێکی دەقیقەیەکێ بێجارێ ئەو بێژنە بەس ئەزێ بڕن دەقیقەیەکێ پەناڵست گوتنا بەل ئەرێ لەش برن خبری دکتۆریا ئەوێ دی هەموو چلو تێ بستەی ئەز نشێ بچن ئەرێکی دەقیقەیەکێ ئەنا هێلم بۆرتش دەقەکێ Conclusion یعنی مختصر مفید. دقه خلاص بوو. اه بلا زين كرك. راستی پشتی من me guhdariya hewe kirî yani ez min hest kir em çar tenê panelîst nebû hîn hemî di wê panelê de bûn. Ew tiştê we gotî gelek tiştê giring hate gotin axiftinên we de. Ji bo wê jî deqîqe îca da me em em neşên behsa wan pirsyar û têbîniyê xwe behs kirîn. Bes tiştekî dê bêjim derbarê Wizareta Roşenbîrî Kakî Armanc Nêrweyî behs kir û dezgayek hebit. Ez daîmen dijî wê me. Wizareta Kultur e, Wizareta Roşenbîrî ye bibte arastekirê edebiyatê huner. Her cara hikmetê maya xwe hunerî û roşenbîriyê kiriye, huner û roşenbîrî yek ketî. Baştirîn nimûne Sovyet bû. Çend edebekî bilind hebû berî berî komunîzmê. Piştî Cidanov kiriye wezîrê kulturî hat. Mesela yek ji gotinên wî gotî şi'rêt eşqê bes du nisxa çap ke, yek bo wî yek bo dezgira wî. Spas mamoste Mehmet. Spas. Mamoste Abdullah. Yanî wek kitêba sînî. Yek bo wî yek bo dezgira wî bo me şûne pê. Belkî belkî bo salên bê pêşniyarek min heye ew jî berê jî ew fikir hebû. Qenaeta min gerek e kî bi vê meseleyê re eleqedar bê. Yanî îşte senarîst in, nivîskar in, romannûs in, rojnamevan in û kesê bi sînemayê re eleqedar di salên pêş de di nav xwe de xebata atölye bikin. Belkî li vir îşte heşt roja dewam bike her alî hebe. Heta li vir nizanim bawer dikim li unîversîte beşa sînema heye ne wisa li Duhokê? Ha. Yanî ew jî dikarin li wir jî dikarê çêbibe bo sala bo wê xweştir dibe ez dibêjim û Birader pirsa kirî, pirsa kirî bo bo eyb çênebe ez bersivayê bidim. Yanî mesela berhevkirinê û qeydkirinê ez rewşa vir nizanim ama hera yek meselê ku herî baş li Bakur tê kirin ew e. Yanî ji wî alî ve tu çîka min tune yanî tu xof tune di dilê min de. Spas mamosta. Mamosta Abbas tu jî deqekê. Xwedê deqekê. Belê belê deqekê. Dest xoş wekî birayê min maye digot tu tiştê baş hate gotinê li cem e dawa li berayweberê vê panelê dikeyin ew ê danay heme gotinê di me xir keneve binvîsin we li kem û kastiya îstîfade bikin Xeratiyê di xwe bi ci pêlîn bo sala dahatî bizanîn me çend li Dihokê li vê fîstîvalê ew ê di xwe kirdiye û hîvîdar im me mefalêk dî wergirbîtin û ber rojî ji lêreniya bi xatira hewa û xizûra me ji xwe bikin serên gomeyê şan. Gelek spas bo hemiya we de. Spas zor xweş. Kak Abbas. Belê. Feqî xwar ha. Zabir xwe hafîzî lê kir. Xelas bada. Çû çarê. Ala kulin. Kayserî kêmasiyeka dî jî heye, lazim e jinek jî nav panelista de Ma ew jî ya. Ez ê ez ê werim, ez ê werim. Mamoste te jî. Okey. Ez ê werim dumayî ki tu. Gencek cekel dex riwal riwalî ve kerem ke bes kurdîş kerema waz ez her car dibêjim deqîqeyek. Spêde baş, ez Usame, ez xwendkar im. Ya min ne bi kurdî bû bes kurdî li ma çimkî gelek wext ser ve çû. Ya min dibêjim ez wek ku min hez bi sînemayê hey ez zet ya me hemî hereşe bûbû min. Yanî hemî wek tehdîdekê bûbû min. Nebûna çi filmçêger û divêrê filmsaza û herwesa we behsê Piştdana sînemayê û edebiyatê kir bes ji axfirê cenabê we pitir wekî piştdana sînemayê bû ji edebiyatê. Yanî madem em dê ji li edebiyatê ve gazinda ji sînemayê kên boçî me filmsaz netînan. Xwesot bîde xeybet ez xelat nebûm. Hemî dinyayê bû were. Hemî dinyayê alem bêjit sînema boçî berev edebê naçit. Nîne xelet e tu bêjî boçî edeb berev sînema ne. Xelet e. Gotin xelet e. Rast e mamoste bes el el vê dîwanê. Tu behsa panelê dikî? Ku boçî boçî kî ne hazir e? Boçî sînemakar ne hazir e. Ne em jî wê gaz didê dikin, em jî wê gaz didê. Tamam Me jî got yanî ez jî wisa difikirîm. Em hemî wê gaz didê dikin yanî. Rast e el vê el vê dîwanê termek xwe da bikarin ku post sînemo bû. Madem ev terma da bikarin ez hez kem her vî termî dubare kem çimkî Min rêz bo heye bes ez bijim ez ji hemî biçûktir im li vêrê. Bitîn îtîfaqê bikin an tu an koçer. Ê bila. Bila bila hemî her du. Ev ev vê bo sînemayê êdî eger em bêjinê sînaryo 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 em şên sê panelê dî bikin ku bêjinê wêne wêne wêne. Ev tişte şimêje jî hatî bes em eslan ku em direngîn an eçkî Ew ew sala 1940 heta 1960 wextê hereşe li ser sînemakar e film li ser helbestvana çêdikirin. Yanî hindên hereşe li ser we bûn, nezanî çi bikin, film li ser helbestvana çêkirin. Piştî hingî mezintirîn nimûne jî sînemakarê farisî û rûsî ne ku dest bi filmê bêsînoriyê kirê. Êdî digotê wêne wêne wêne. Êdî şîretê to ku genca ew bûn ku kamerayeke bigiran wêna bigirin. Min tenê vê bêjim eger em me panel kire sînaryo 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 em şên sê panelê dî bikin ku bêjinê wêne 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 an jî bes music. Spas be û min pisyar hebûm bes bo dem. Spas Usame can. Seyda tu jî şekerekê bişkêne û dora mamosta ye bila. Bila. Dem baş, spas. Bes ez dîsa hêvî dikim kurtî ji ber îhtimala demê ew diyê jî. Ez xwe dibînim sînemayê de ziman çi çi her devoka bît çi her devoka bît nabîte arîşe bo sînemayê. Yilmaz Guney film bi tirkî çêkirin, qeziya kurdî li hemî dinyayê belav kir. Yanî ziman nabîte arîşe bes wî zimanê sînemayê hebû. Zimanê sînemayê cuda ye û zimanê ku tu pê baxivî ew her babet e. Filma de jî, bernama de jî de sînema çend zimanê heye. Bes wextê em bên sînema ku hunerê heftê cuda ye ji her tiştekî. Muhîm formata wê cuda ye. Ji em hêşta pê sînemayê negihiştine bigurin. Kêm derhêner cihê tiblê destan e û ew ê formata dirist bizanin forma sînemayê. Ya dî ya ku zimanê gelek filmê têne pêşkêşkirin zimanê kurdî û cilkêt kurdî ew ne filmê sînemayî ya kurdî ye. Xêr babet e. Ew ew cilkêt kurdî têtin te te çîrok jikê teyên tu çîroka jî dinivîsî te hizreka ji derve wergirtî te te ya çêkirî te ya kurdî dinivîsî. Ez teja te ew kulturê kurdî ye. Muhîm pisyar li vêrê min mamosta Barû jî ji ber ku têkit arîşe bi zimanê devokê devok nabite arîşe. Du ev gencê wekî camêrî dihête meydanê de gelek babet yê vêrê geş rejbîn bû min dîtin. Rêkê bidenê bo xweş ken, xola veken xolê sînaryoyê. Da tu bigeye çareseriyê. Ma eger em her baxivîn û baxivîn baxivîn çareseriyê bibînin. Werin xolê vê gencî bibine ji derve şeş heyva min ne ev e dehê dijî. Bibin xolê sînemayê yê sînaryoyê vekî. Heger me heta pênc sal dî baştirîn film çi nekirin? Ev yek mayne bi grûpekî ve dewaranê diket ev ev e muxric ev e muxric ev e muxric ev e muxric ev e mumesile ev e mumesile ev e xelet e. Hingî em dûr va bizanîn pêşkeftin naçêbît. Viya em hinek xînêk nî bînet meydanê de hinek genjik nî bînet meydanê de. Em her eve bîn mistewayê hineka pêş nakevît tehdît kiriye. Te divê te nevê tê tehdît kiriye pêş nakevît. Viya em hinek kesê dî bînet meydanê de. Spas. Muhîm ev e şêwekî giştî gelek spas bi hewe. Spas bo te. Min navê we nenivîsî bes xwe min neket ez ê derfetê dim we bes kurt ez ê dim we çikî min nav nenivîsî Yasa û Seyda Ezîz. Kurt ve bira pirsyarek ji keremat. Ez dê mudaxile bi gelek basît im gelek. Navê min Yasa ye jî huner hez e. Ser babetê mamosta Koçer û mamosta Sabrî Silêmanê Azranî ku çi sinemakar li vê re amade ne. Belê amade ne. Bes kêm in rastî. Yanî vê çûtir hebin. Me par tê de belê. Me par panelek hebû her li vêrê li ser film Fonda Gothenburg. Mîzaniye bocê de her kesek çi teqdîm kiriye parê wergirt û filmî. Ez dijim deh kes jî amade nebûn. Panelên dî virat ser misteqbelê sînemayê û çawa em temîn bikin. Îhtîmala 20 30 kesa jî di wê rê de mudaxile kir û hemiya digotî muşkîla me peydanebûna parê ye. Vêca babet ev e em bo çîjek serî yanî bo çî sînemakar gel şêwekaran abin festivalê wan de kar û çalakiyê wan de gel hunermendan abin gel helbestvanan abin. Bi rastî êş û azar gelek in û ev panela gelek min pê xweş bû ya serkeftî bû wekî workshopekê bû gelek mudaxileyên baş hebûn lê em hez dikin dimahiyê Ev pisporên beşdar kirîn herêkî rêzeka biçîk çareseriyekê bidin me. Teqrîben em gihiştine wê qenaetê ku me feraxeka heye, gepeka heye ya sînarîstan. Lê ev e dîtina min wek ku qutabiyek bêtin pisporê me axiftineka dî bêjin. Em hez dikin çareserî jî bête gotin dûmahîka panelê ne ku em dergehê pê nevekirî û wan hemû kovana vekişan. Baş e spas Seyda Yasir. Belê tu jî. Yani li ber çav wergirin hemî mamoste dê mudaxile kirine be herêkî du sê deqa dê biçe deqe îhtîmal hindek muhtacî îstîrahê ne hindek ji ber hindek kurt be be. Gelekî spasiya we dikim. Du pirsên min hene, yek ji wan rexne ye. Birêz Sabrî Silêmanî behsa ciyawaziyê azadî û demokrasiyê kir. Rexne ew e, çima di vê panelê de nivîskar, romannûs, Edebiyatzanên jin nînin. Em çima dengê we nabihîzin? Romannivîsê jin. Erê yanî di vê panelê de yê ku ser edebiyatê bişê biaxivîte. Vê gazindê arasteyê îdarekî ew ê em dawet kirine. Ê bira xwe îdare bi heyzeranê naçidin wan bînî te heta lazim bê. Panelista dikit. Ê hebû Doktor Kewser hebû bila hatiba. Panelist. Bû nehat. Belê. Û ya dî jî Seyda Abbas Xezalî behsa niştimanî û kurdayetiyê kir. Mamoste pirsa min ev e, gelo Niştimanî û kurdayetî eger rola wê gelek mezin be di sînemayê de, di fîlmê de ew yek afirîneriyê sînordar dike yan na? Ji ber ku gelek caran em dibînin yanî alek Kurdistanê an jî aleke partiyê cil û bergên gerîla an jî yê pêşmerge nîşan didin û mesajekî gelekî siyasî, gelekî kurdayetî nîştimanî didin. Gelo ev yek rê li ber afirîneriyê digire yan na? Gelek spas. Temam, spas bo te. Ez bawer im. Hemî hevala axir mam dumahêk wekî gotî miskil xîtam jî bila bo Seydayê Zehavî bit. Ewa miskil xîtam e mamoste. Û piştî te ya ki mamoste hez. Ewe rastî be min pirsyarem niye. Eger îcaze bî bi nûnerayetî derhêneran, sînemakaran qise bikim. لە سویدەوەش هاتووە زۆر دوورە. نوێنەرەتی ئێمەش بیکە. مەجالێکی زیاترم دەوێت لەسەر بابەتەکەش قسە دەکەم نەک شتی لابەرە لەسەر مەسەلەی پەیوەندی ئەدەبیات و سینەما من سێ ساڵ سیناریۆم خوێندووە و پێنج ساڵیش دەرهێنان لە دەرەوە 25 ساڵە سینەماکارم و جاری یەکەمیشە لە فستیڤاڵی دهۆک زۆر خۆشحاڵم. لەوە دەست پێ بکەم کە لە کۆنەوە وشە یانی ئەدەبیات گەورەترین کەرەسەی پێوەندی نێوان مرۆڤەکان بووە بۆ گەیاندنی هزر و هەست و هەتا دونیاش ماوە نەک سینەما دەیان هونەری لە سینەما بەهێزتریش بێنە کایەوە ئەدەب و وشە هەر وەکو کەرەسەی سەرەکی پێوەندی مرۆڤەکان دەمێنێتەوە. لەبەر چی؟ لەبەرئەوەی کە ئۆرگانیکترین شێوازی قسەکردن لە نێوان مرۆڤەکان کە دوورە لە هەموو تەکنۆلۆژیایەک وشەیە. تۆ کارەبا هەبی نەبێ لەسەر شاخ بی لە دەشت بی لە بەحر بی تۆ دەتوانی قسە بکەی و قسەکانی خۆت بگەیەنی و شیعر بخوێنی و تێبگەن بەڵام کارەبا نەبی تۆ ناتوانی سینەما پیشان بدەی. کارەبا نەبی ناتوانی هۆڵی شانۆ، ناتوانی کۆنسێرت بکەی. جا بۆیە ئەدەبیات لە ئەدەبیاتەوە ئێمە هاتووین، لە ئەدەبیاتیشدا هەر دەمێنینەوە. ئەمە قسەی من نییە، قسەی کەسانی پرۆفیسۆر و پسپۆرە لەم بوارەدا. جا سینەماکار، کە خۆشم سینەماکارێکم، ئەوەمان پێ خۆش بێ یان نا. کاریگەری ئەدەبیات لەسەر سینەما تەنیا ئەوە نییە کە ئەمە adaptation ی ڕۆمانێک بکەین یان چیڕۆکێک بکەین. ئەدەبیات هونەرمەند پەروەردە دەکا بە خوێندنەوە. یەکەم تەئسیر و کاریگەری ئەدەبیات لەسەر سینەما ئەوەیە کە سینەماکار پەروەردە دەکا. سینەماکارێکی نەخوێندەوار وەکو کاک فەتحی وتی کە دروستە، یان سینەماکارێکی کەم نەخوێنەر کە نەخوێنێتەوە، کە ئەوە کێشەی گەورەی ئێمە ئەوەیە کە سینەماکار ناخوێنێتەوە، با ئەو دڵنییە بکەین، من لەناو سینەماکاران دەژیم و دەزانم کێ چی دەخوێنێتەوە، چونکە باس دەکەین. سینەماکاری ئێمە ئەدەبیات ناخوێنێتەوە، بۆیە ناتوانێ وەکو سەرچاوە ئیستیفادە لە ڕۆمان بکا. کێشەی گەورەی ئێمە ئەوەیە. و شتێکی تریش ئەوەیە کە ئەدەبیات تاریخ مەسرەفی نییە. تۆ ئێستاش ئەدەبی پێش زایین دەخوێنیەوە بە هەمان لەززەتە کە ئەو کات دەخوێندرایەوە. ئێستا ئەدەبیاتی قەرنی 18 و 19 دەخوێنیەوە بەو ئەدەبیاتە بەو لەززەتەی کە ئەو کات دەخوێندرایەوە. بۆیە بەڵام تۆ ئێستا خەڵک ناچار کە سینەمای ساڵانی 20 سینەمای بێدەنگ ببینی دەبی زەختێکی زۆری لێ بکەی یان پارەی بدەیێ یان بە زۆر داوی بنشینی دەڵێ تۆ دەبی سەیری کەی دەنا کەس سەیر ناکا یانی سینەما چەند بەهێز بێت تاریخ مەسرەفی هەیە بەڵام دەرهێنەرمان هەیە کە تاریخ مەسرەفەکەیان زۆر زۆر درێژترە تا ئێستا مامۆستا تارکۆفسکی یەک لەوانە ئەنتۆنیۆنی یەک لەوانە هەندێک لە فیلمەکانی بێرگمان کە خۆشبەختانە بەشێک لە فیلمەکانی لێرە نمایش دەکرێت و مەجموعەیەکی تر ئەوانەن کە تاریخ مەسرەفیان جاریان هەیە. ئەمە بە گشتی داوای لێبوردن دەکەم ئەگەر قسەکان کەمێک درێژ بێتەوە. من نەوەتەکان دەهاتمەوە کوردستان لە ئەوروپا دەمخوێند بۆیە کە لێرە فیلم بکەم. من هەموو فیلمەکانی خۆم بە درێژای 15 فیلمم کردووە لە کوردستان کردوومە بردوومەتەوە لە دەرێ مۆنتاژم کردووە. نەوەتەکان من دەگەڕام بە دوای چیڕۆک، بە دوای ڕۆمان کە کارێکی مۆدێرن بکەم لەسەر قەزیەیەکی سەردەمیانە. بڕوا دەکەن من لەگەڵ نووسەرەکان دادەنیشم دەیان گوت مامۆستا بەعس لێرەیە سبەی بگەڕێتەوە دەمانگرێ من ناتوانم لەسەر هەڵەبجە ڕۆمان بنووسم ناتوانم لەسەر هەڵەبجە چیڕۆک بنووسم یانی ئەم گلەیەش هەیە کە نووسەری کورد سەردەمیانە نەیتوانیوە زۆر بە خێرایی لەسەر شتەکان و پرسەکان کە هەڵوێستی پێویستە شت بنووسی. ئەمە کێشەیەکی گەورەیە. ئەڵبەتە باسی شیعر ناکەم، شیعر بوێرتر بووە هەمیشە و توانیوێتی شتەکان بکەم، بەڵام وەکو ئەدەب، وەکو ڕۆمان، بەداخەوە من گلەیەک بکەم کە نووسەری ئێمە وەکو ڕۆماننووسەکان ئێستا هەموومان دەخوێنینەوە لەسەر کێشە کۆمەڵایەتیەکان، لەسەر کێشەکانی سەردەم، لەسەر گەندەڵی، لەسەر کێشەکانی دەسەڵاتداری، لەسەر کێشەکان لەگەڵ دەوروبەر، بەڕاستی ئێمە ڕۆمانمان نیە کە مە بتوانین بە ڕاستی ئیستفادەی لێ بکەن و adapt ی بکەین. ئەمە مەوزوعەکە کە بە سەراحەت سەڕەڕای گلەیی لە خۆمان وەکو سینەماکار با ئەو گلەیەش بە نووسەران بگەیەنم. سینەما ئەو هەڵەیە، سینەما کۆی گشتی هەموو هونەرەکان نیە. ئەمە کرچوکاڵترین و هەڵەترین تێگەیشتنە لە سینەما. ژن و مێردێک زەواج دەکەن مناڵێکیان لێ دەبێ ئەو مناڵە تێکەڵاوی ئەو دایک و باوکە نیە شەخسی سێیەمە کە ئیحتمالە عەکسی دایک و باوکیشی بێ سینەما ئیستفادە دەکا کەلکی وەرگرتووە و زۆر قەرزداری ئەدەبیات و هەموو لایەنەکانی تری هونەرە و بەبێ ئەوان سینەما نەیدەتوانی وجودی هەبێ بەڵام سینەما کۆکراوەی هەموو ئەوانە نیە کاتێک سینەما دروست بوو تکنۆلۆژیای دیجیتاڵ نەبوو، بەڵام ئێستا سینەما کەلک لە تکنۆلۆژیای دیجیتاڵ وەردەگرێت و خۆی بەهێزتر کردووە و هەر هونەرێکی تریش بێتە کایەوە، هەر لایەنێکی تری تکنۆلۆژیا بێتە کایەوە سینەما ئیستفادەی لێ دەکات. بۆیە ئەم ئەم دەستەواژە ئەم بۆچوونە هەڵەیە بەڕاستی ئێمە دووبارە نەکەینەوە. سینەما وەکوو کاک بەڕۆژ گوتی هەبوو نەبوو نییە. هەیە نییەیە. گرنگترین شت مهمە کە تۆ لە پەردە شتەک دەبینی کە ئێستا ڕوودەدا. تۆ حزورت هەیە. تۆ شاهید نی، تۆ بەشداری. مکانیزمی زمانی سینەما سێگۆشەیە، دووگۆشە نییە. تۆ بە بینینی کۆمەڵێک سیگنالی سەوتی و کۆمەڵێک سیگنالی تەسویری مێشکی خۆت بەکار دەخەی و کۆڵەپشتی بیرەوەرەکانی خۆت زیندوو دەکەیەوە و تۆ موئەلفی. بینەر دەبتە موئەلف، ئەڵبەتە باسی سینەمای موئەلف دەکەم، باسی سینەمای هونەری دەکەم نەک سینەمای هالیوودی کە وەکوو fast food ێک دەدێنەو دەیخۆی و ورگت زل دەبێ و دەبچێ دەرێ. بەهەرحاڵ ئەمە کۆمەڵێک شتە کە لەسەر مەسەلەی ئەدەب و بەهەرحاڵ سینەما هەندێک مەفاهیمی بڵێین هەتا ئەمە ئاشکرا ئەوانە ئێمە دەزانین ئەوانەمان یانی شتێک نییە کە بەرهەمی بیر و بۆچوونی من بێ ئەمە شتانە بەدیهیاتەوە هەیە بۆ مامۆستا موئەیەد برادەری زۆر خۆشەویستی کۆنم قسەشی زۆر ڕاستی کرد کە ئەدەب کە دەکرێ بە ڕۆمان کە دەکرێ یان چیڕۆک دەکرێ بە سینەما و تامی نییە مامۆستا موئەیەد هیچ فیلمەک نەیتوانیوە بگاتە ئاست و ئاستی چێژی ئەو ڕۆمانەی کە لە سەرەتا نووسراوە هۆیەکی زۆر سادەی هەیە. ڕۆمان هەرچەند واقعی بێ جۆرەک abstrait یە، جۆرەک abstract ە. بەڵام سینەما فەنی کۆنکرێتە. کە تۆ دەڵێی گۆڕستان، کە تۆ دەڵێی گۆڕ، یەکسەر گۆڕی باپیر، برادەرێکی شەهید یان کەسێکت دێتە بیر لە لە بێتەوە یاد لە ئەدەبیاتدا. تۆ ئەو قەبرستانە دێنیەوە یادی خۆت، کە تۆ کەست لێ ناشتووە بەڵام لە سینەما کە قەبرستان پیشان دەن تۆ ڕێک ئەو قەبرستانەیە مەجال نادە تۆ تەداعی شتی کۆنی خۆت بکەی جا بۆیە بۆ هەرێک لە ئێمە کە ڕۆمان دەخوێنینەوە ڕۆمان بە جۆرێک بەهۆی زمانی تایبەتی ئەدەبی خۆی تەداعی و بیرەوەرەکانی ئێمە زیندوو دەکاتەوە و ئێمە شتەکان بەو تەجروبە تەجاروبی بەسەری و ژیانی خۆمان ئێمە زیندوو دەکەینەوە بەڵام لە سینەمادا نا کۆنکرێتە ئەم کەسە چوو بۆ ئەم شوێنە ئەم شتەی کرد و مەسەلەیەکی تریش ئەوەیە کە مەسەلەن بڵێن من گوڵێکم بۆ تۆ هێنا ئەگەر باسی ئەوە بکەین کە لە ئەدەبیاتدا بڵێن من گوڵێکم هێناوە بۆ تۆ تۆ دەتوانی بە 24 شێوە ئەگەر چوار وشە بێ بە 24 نوع دەتوانی ئەم جوملەیە بڵێی بۆ تۆ ئەم گوڵەم هێناوە؟ کە لە پرسیاری ئەوەدا بۆ کێت هێناوە؟ تۆ چیت هێناوە بۆ من؟ ئەو گوڵەم من بۆ تۆ هێناوە. و 22 شێوازی تریش لە چوار وشە تۆ دەتوانی دروستی کەی کە جگە لە گۆڕانکاری مەفاهیم tone ی بدەی. ئەو tone ە. لە ئەدەبیاتدا هەیە کە خۆت دروستی دەکەی، بەڵام لە سینەمادا ئەو tone ە tone ی ئەو ئەکتەرەیە کە تۆ مەجبوری قبوڵی کەی، جا گەر ئەکتەرێکی خراپ بێت بێزت دەبێتەوە، ڕقت دەبێتەوە. من بەهەرحاڵ دەزانم کە شتەکان ئەوە نیە. پۆست سینەما مەفهومەکی داوای لێبوردن دەکەم کاک دکتۆر حەز دەکەم پێت بڵێم ئەگەر هونەرێک بڵێین تەمەنی 100 ساڵ بێ بەڵێ دوایی پاڵپشتی دەکەین ئێستا با پانێڵەکە بەڕێوە بچێت.